أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Тхьэуэ закъуэращ. Щэлэуатыр абы и бегъымбару Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмращ. Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ дисащ, нэщӏ дис. Тхьэуэ закъуэм и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ дыхэщхьэжащ. Тхьэуэ закъуэм къыдита ерыскъы хьэлэлхэмкӏэрэ ди нэщӏыр зыӏутхыжащ икӏи дрихэщхьэжащ. Аращи, дэтхэнэ зы нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏ иса ущыту щытмэ, си къуэш лъапӏэхэм, си шыпхъу лъапӏэхэм зыфхузогъазэри, Тхьэуэ закъуэм фи нэщӏхэр, фи нэмэзхэр, псапэу влэжьахэр къабыл ищӏыну Аллаху Тэхьэлам солъэӏу. Ара, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, блэкӏа махуэхэм мис мыпхуэдэу зыпытщӏэн жытӏэри, тӏэкӏуи зихъуэжатӏэ дызыхуэмеин ӏэджэ мы телеграмхэм, мис мы дызэрызэпсалъэ интернетхэм къыщыщӏри, зыпытщӏэфауэ щыта. Абы ипкъ иткӏэрэ дэтхэнэ зы си къуэшмикӏ, си шыпхъумикӏ къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур. Дызэхуэмеин щытыкӏэкӏэрэ къэхъуащ. Мыпхуэдэу уазыр, уэршэрыр едгъэкӏуэкӏа ди гугъэу, арщхьэкӏэрэ емыкӏуэкӏауэ къыщӏэкӏащ. Аращи, абы ипкъ иткӏэрэ дэтхэнэ зыми зыфхузогъазэри къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур, Алыхьым жиӏэмэ. Ара, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нэщӏ мазэм дыщиткӏэрэ шэч хэмылъу дызытепсэлъыхьынур ныщхьэбэрей ди уэршэрым, ныщхьэбэрей ди уазым, Алыхьым жиӏэмэ, нэщӏ мазэ лъапӏэращ-тӏэ, шэч хэмылъу. Зы цӏыхум псалъэм щхьэкӏэрэ зы ӏуэхугъуэм хищӏыкӏыу щытыну ирикъур. Цӏыхум щӏэрыщӏэу зыкъипщытэжын щхьэкӏэрэ, щӏэрыщӏэу зигъэщӏэрэщӏэжын щхьэкӏэрэ, къытебгъазэурэ, къытебгъазэурэ, къытедгъазэурэ Тхьэм жиӏэмэ дытепсэлъыхьын хуей мэхъу. Аращи, нэщӏ мазэ лъапӏэрикӏ илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ зэ къакӏуэу аращ, Аллаху Тэхьэлам и унафэкӏэ, и ӏэмыркӏэрэ. Абы ипкъ иткӏэрэ илъэс къэсыхукӏэри мыпхуэдэу дыщрихьэлӏэм и деж, мес Тхьэуэ закъуэм игъэлъэпӏа, мис мы нэщӏ мазэ лъапӏэм Алыхьым жиӏэмэ, ныщхьэбэ ди къару къызэрищтэкӏэрэ, ди бзэ зэрыкӏэрахъуэкӏэрэ, ди щӏэныгъэр зэрыпэлъэщкӏэрэ, нэщӏым ехьэлӏауэ упщӏэ щыӏэхэр, нэщӏым теухуауэ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏ Тхьэуэ закъуэм къыщигъэунэхуауэ, къыщигъэунэхуауэ къыщыджиӏахэр. Абы къыщинэмыщӏа, Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зыщыхуа Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и псалъэ дахэхэм, и хьэдис лъапӏэхэм, нэщӏ мазэ лъапӏэм теухуауэ къызэрыкӏуа ӏуэхугъуэхэм дытепсэлъыхьыну мис апхуэдэу ди мурадщ, Алыхьым жиӏэмэ. Кӏуэ, уеблэмэ, икӏи нэщӏ мазэ лъапӏэм икухэми дынэсауэ апхуэдэу щытщ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр нэщӏ мазэ лъапӏэр мис мазищыр, ар япэ Рэджэб мазэ къыщыунэхуам щыгъуи дытепсэлъыхьауэ щыта, Шэхьбэн мазэми дытепсэлъыхьауэ щыта. А мазэ лъапӏэхэр къыщынэсам и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуар Тхьэуэ закъуэм елъэӏуу щыта. Я Аллахьу зи закъуэ! Рэджэб мазэмрэ Шэхьбэн мазэмрэ тхуэлъэпӏэн, тхуэфӏын щӏы икӏи Рэмэдан мазэм дынэгъэс. Абы дынэсыну, абы дыщынэщӏыну ди насып хэлъхьэ, я Аллахьу зи закъуэ, жиӏэурэ Аллаху Тэхьэлам елъэӏуу щыта. Аращи, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэму Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуа бегъымбар лъапӏэм и хъуэхъур къызэрытлъысам ипкъ иткӏэрэ Тхьэуэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкур худощӏ. кӏэух зимыӏэ шыкур худощӏыр. Абы и дугьэм дызэрыхиубыдам ипкъ иткӏэрэ. Нэщӏ мазэм щӏэддзащ, Алхьэмдулиллах. Мис нэщӏ мазэм и куми дыкъэсащ, Алхьэмдулиллах. Аллаху Тэхьэлам долъэӏур икӏи ещхьыркъэпсу нэщӏ мазэм и кӏэр нэзгъэсын Тхьэ лъапӏэм дищӏыну. Икӏи а мазэм и кӏэхэм и деж Къэдыр жэщ лъапӏэр дгъэунэхуну, ари дгъэзэщӏэну, адэкӏэ Гьид махуэ лъапӏэрикӏ насып тхуищӏыну, дызэгъусэу Гьидыр зыдетхьэкӏын муслъымэн дэтхэнэ зыри дищӏыну Тхьэуэ закъуэм долъэӏу. Ара си къуэш лъапӏэхэр. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зэрыжиӏауэ, и щӏэдзапӏэр рэхьмэт, и кур берэчэт. И кӏэрикӏ Аллаху Тэхьэлам сэламэтым, дахагъэм, хъугъуэфӏыгъуэм, хуитыныгъэм ущынэса жиӏэу мис апхуэдэу тепсэлъыхьащи, Аллаху Тэхьэлам мис а хуитыныгъэм гуэныхьыншэу и кӏэ дыдэм дынэсыну насып тхуищӏыну Тхьэуэ закъуэм долъэӏу. Икӏи жиӏакъэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Нэщӏ мазэ лъапӏэр зэрыхуэфэщэным хуэдэу езыхьэкӏыр гуэныхьыншэу ирихауэ мис апхуэдэу жиӏащи, ди Тхьэ лъапӏэм долъэӏур, нэщӏ мазэ лъапӏэр Аллаху Тэхьэлам и ӏэмыркӏэ, и унафэкӏэрэ итхыну апхуэдэ ӏэмал ди Тхьэ лъапӏэм къыдипэсыну долъэӏур, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Рэмэдан мазэ жытӏа, нэщӏ мазэ лъапӏэ жытӏа. Дауикӏ, шэч хэмылъу мыбы зы къежьапӏэ иӏэ. Сытми ауэ нэщӏым теухуауэ Тхьэуэ закъуэм фынэщӏ жиӏэу унафэ къытхуищӏа. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аятхэр къыщокӏуэ нэщӏ мазэ лъапӏэм теухуауэ. Икӏи абыхэм языхэз Тхьэуэ закъуэм жиӏэр сыт нэщӏ мазэ лъапӏэм теухуауэ? Рэмэдан мазэр, нэщӏ мазэр фэ фи япэкӏэ щыӏахэм нэщӏыр фарзу къалэн язэрыщысщӏам хуэдэу, фэхэмикӏ нэщӏыр фарзу къалэн къыфщысщӏащ, Тхьэуэ закъуэм. Аращи, мозэ дыщегупсысу, мозэ дыщыхэплъэм и деж муслъымэным и закъуэракъым, уеблэмэ нэщӏын хуейр фарзу, ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуейуэ къалэн Тхьэ лъапӏэм зыхуищӏар зыщищӏар. Уеблэмэ, дэ дяпэкӏэ щыӏахэр. Бегъымбару минищэрэ мин тӏощӏрэ миниплӏрэ щыӏауэ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къыщокӏуэ. Дэтхэнэ зы бегъымбарми езым ӏумэтхэр иӏащ. Езым яужьым иту абы къыдэгъуэгурыкӏуа езым и ӏумэ цӏыхухэр щыӏащ. Аращи, Адэм алейхьэссэламым деж щыщӏэдзауэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым нэсыхукӏэрэ, бегъымбару дапщэ къэмыкӏуауэ щыту щытмикӏ, Тхьэуэ закъуэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрыжиӏэр аращи, фэ фи япэкӏэ щыӏа ӏуммэхэм нэщӏыр фарзу, ӏэмал имыӏэу ягъэзэщӏэну къалэн язэрыщысщӏам хуэдэу, фэхэмикӏ муслъымэнхэмикӏ нэщӏ исын хуейр фарзу къалэн къыфщысщӏащ, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм. Фарз жыхуиӏэр зэрытщӏэщи, муслъымэным цӏыхум и гукъыдэжым емылъытауэ, мыр сщӏэи хъун, сымыщӏэи хъун жиӏэу щымыту, Тхьэуэ закъуэм ӏэмал имыӏэу дгъэзэщӏэн хуейуэ къыттрилъхьа къалэн жиӏэу аращ иджыри зэ жытӏэжынщи. Нтӏэ, ӏэмалыншэу дэ ди еплъыкӏэм, дэ ди гукъыдэжыкӏэм, ди гукъыдэжым емылъытауэ, Тхьэуэ закъуэм дэ дыхуеймикӏ, дыхуэмеймикӏ, ӏэмал имыӏэу дгъэзэщӏэн хуей къалэну ди пщэм къалэн къыдилъхьа къалэнхэм языхэзу аращ нэщӏ мазэ лъапӏэм и дежым цӏыхум нэщӏ исын зэрыхуейр, муслъымэным нэщӏ исын зэрыхуейр. Зэрытщӏэщи, муслъымэным фарду игъэзэщӏэн хуей къалэнхэр, ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей къалэнхэр тхущ, нтӏэ, Тхьэуэ закъуэм и закъуэныгъэмрэ и щыӏэныгъэмрэ ди фӏэщ зэрытщӏыныр. Адэкӏэ, мис, нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏ дисын зэрыхуейр. Адэкӏэ, махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ уэкътитху жумхьэ нэмэзри и гъусэу муслъымэным нэмэз ӏуэхум теухуауэ игъэзэщӏэн зэрыхуейр. Абы къыщинэмыщӏа хьэж ӏуэхур, сэджыт ӏуэхур. Мис мы къалэнитхур муслъымэным, сэ сымуслъымэн жызыӏэ. дэтхэнэ зы цӏыхум игъэзэщӏэн хуейуэ зэрыщытыр, ар зэи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мис нэщӏ мазэ лъапӏэрикӏ, Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ, илъэс хъурейм и кӏуэцӏкӏэрэ зы мазэ зыхуэфащэу нэщӏыпхъэхэм я нэщӏын зэрыхуейр дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм фарзу къалэн къытщищӏащ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Икӏи ар тхыдэм къыщокӏуэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр Меккэм икӏыу Мэдинэ щыӏэпхъуам щыгъуэ, етӏуанэ илъэсым, етӏуанэ илъэсым Шабэн мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым къригъэщӏащ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏын зэрыхуейр. Аращи, а махуэм къыщыщӏэдзауэ, сэ сымуслъымэн жызыӏэ дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ и нэщӏын хуейуэ фарзу и пщэм къалэну зэрыдэлъыр Алыхьым жиӏэм. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр бегъымбар хъуа иужькӏэрэ илъэс пщӏыкӏущ Мэдинэ, Меккэ дунейм щытета, щыпсэуа. Икӏи илъэсипщӏ хуэдэикӏ Мэдинэ къалэм дэсащ, а лъэныкъуэмкӏэрэ щыпсэуа. Аращи, и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ илъэсий хуэдэ е илъэсибгъу хуэдэ жеӏэрикӏ, мис апхуэдэу тхылъхэм къыщокӏуэ, бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуар зэрынэщӏар. Абыхэмикӏ е хы е блыр махуэ тӏощӏрэ бгъууэ, е тӏур е щыр махуэ щэщӏу нэщӏ зэрисари, мис ахэри тхыдэм, мис ахэри тхылъым къыщыхощ. Аращи, Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр дунейм ехыжа иужькӏэрэ, нтӏэ псалъэмакъи иджырей махуэм, нобэрей махуэм зэрыщыӏэм хуэдэу, а зэманхэми щыӏа махуэ щэщӏ зэрынэщӏын хуейр, хьэмэрэ махуэ тӏощӏрэ бгъурэ зэрынэщӏын хуейр жаӏэурэ псалъэмакъ щаӏэм щыгъуэ сэхьабихэм языхэз жиӏар аращ. Сэ щыхьэт сыдэхъуащ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр мис мыпхуэдиз илъэс бжыгъэ зэрынэщӏам и кӏуэцӏкӏэрэ и нэхъыбэр махуэ тӏощӏрэ бгъурэ зэрынэщӏар, и нэхъ мащӏэр махуэ щэщӏу зэрынэщӏар жиӏэри, мис апхуэдэу къиӏуэтэжащ икӏи. Аращи, дэхэр зэрынэщӏыр зэлъытар мазэ къыкъуэкӏым елъыта. Мазэ къыкъуэкӏым и нэхъыбапӏэр махуэ тӏощӏрэ бгъуурэ къызэрыкӏуэр. Икӏи зэмызэххэри махуэ щэщӏу къызэрыкӏуэри Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, а упщӏэу къакӏуэхэм языхэзри аращ. Щхьэ нэхъыбэм и деж махуэ тӏощӏрэ бгъурэ дынэщӏрэ, щхьэ нэхъ мащӏэу махуэ щэщӏрэ дынэщӏрэ жаӏэу упщӏэу къакӏуэхэм языхэзыр арауэ зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ мы ӏуэхугъуэри къыщӏыхэдгъэщым и щхьэусыгъуэри аращ Алыхьым жиӏэмэ. Нтӏэ. Аращи, хэт нэщӏ хъунур жытӏэри, мис апхуэдэу дытепсэлъыхьа пэжа? Сэ сымуслъымэн жызыӏэ, нэгъуэщӏ динхэм имыт, езыр муслъымэну зыкъэзылъытэж, Тхьэуэ закъуэр зыуэ, закъуэу лъэщу. Абы хуэдэу нэгъуэщӏ щымыӏэу и фӏэщ ищӏу, Тхьэуэ закъуэм хуэдэ нэгъуэщӏ тхьэ зэрыщымыӏэм щыхьэт техъуэу икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы и пщылӏу икӏи и бегъымбару къэзылъытэ балигъыпӏэ иува. Гъуэгу ӏэнатӏэшхуэ темыт, уз къина зимыӏэ, дзэм ӏумыт, армие жыдоӏэ, аскэр жыдоӏэ, къэралым къулыкъу хуэзыщӏэ, нтӏэ, щхьэхуиту щымыт жытӏэнщи, мис апхуэдэу жытӏэн, Алыхьым жиӏэмэ, нтӏэ, уз къина зимыӏэ, мис дэтхэнэ зы муслъымэнми Алыхьым жиӏэмэ, нэщӏын хуейуэ ӏэмал имыӏэу фарзу къалэну я пщэм дэлъ Алыхьым жиӏэмэ. Зыгуэрэкӏэ километри, метрэ бгъущӏ, нтӏэ, ар километрищэ жаӏэри захуэу мис апхуэдэу къыхагъэщ щхьэкӏэрэ километр бгъущӏ нэхърэ нэхъыбэ гъуэгу ӏэнатӏэ темыувэ. Зыгуэрэкӏэ нэхъыбэж икӏуэнкӏэри мэхъу. Псалъэм щхьэкӏэри иджырей зэманым, пасэ зэманым хуэдэжкъым. Пасэ зэманым шыкӏэ, махъшэ чырэкӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, выгукӏэ, шыгукӏэ, шыдыгукӏэ жыхуиӏэурэ цӏыхухэр мис апхуэдэрэ гъуэгу зекӏуэхэу щыта. Арати, шэч хэмылъу, хуабэм и деж, щӏыӏэм и деж, сэ сщӏэ мыгъуэрэ а гъуэгум здытетым и деж къехьэлъэкӏыурэ екӏуэкӏыу щыта. Абы ипкъ иткӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым километр бгъущӏ нэхърэ нэхъыбэ жаӏэри мис мыпхуэдэу къыхагъэщащ икӏи иджырей зэманым и кӏуэцӏкӏэри мы диным и хьукумхэм языхэзу ягъэувауи щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Сыт хуэдизу иджырей зэманым зэрызекӏуэ ӏуэхугъуэр нэхъ тынш мыхъуауэ щыту щытми, а километр бгъущӏ нэхърэ нэхъ гъуэгу ӏэнатӏэ кӏыхь теувэм, Алыхьым жиӏэмэ, хэшхэну зэрыхуитыр. Арщхьэкӏэрэ, къекӏуэлӏэжа иужькӏэрэ, илъэс хъурейм и кӏуэцӏкӏэрэ махуэ дапщэкӏэрэ хэшхами, абыхэм хуэдизкӏэрэ и нэщӏыр ипшыныжыну къызэрытехуэр, Алыхьым жиӏэмэ. Арщхьэкӏэрэ, зэрыжытӏам хуэдэщи, пасэ зэманым хуэдэкъым, иджырей зэманым ди зекӏуэкӏэ ӏуэхугъуэхэри нэхъ тынш хъуа. Хэтыр мафӏэгукӏэрэ, хэтыр кхъухькӏэрэ, хэтыр кхъухьлъатэкӏэрэ, хэтыр машинэкӏэ къинэмыщӏахэмкӏэрэ тынш дыдэу дызекӏуэу хъуа. Аращи, аргуэру сыт жаӏар? Зыгуэркӏэ гъуэгу фызытеувэну гъуэгу ӏэнатӏэр къывэмыхьэлъэкӏыну щыту щытмэ, фынэщӏу щытмэ нэхъ хъейрщ, жиӏэри мис апхуэдэу тепсэлъыхьащ Алыхьым жиӏэмэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ унэщӏыным егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ, жи, зы махуэм къыпэкӏуэ псапэр Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зэрыжиӏэр аращи, нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ зы махуэ закъуэкӏэрэ бнэщӏ нэщӏым и псапэр зи кӏуэцӏым нэщӏ мазэ хэмыт илъэс хъурейкӏэрэ унэщӏу щыту щытмэ, апхуэдиз а зы махуэм и псапэр къыпхуэхьынкъым, жеӏэри, мис апхуэдэ тепсэлъыхьащ Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Абы къыщинэмыщӏа, Нэгъуэщӏ зы хьэдис лъапӏэм и кӏуэцӏри апхуэдэу щытопсэлъыхьыр. Муслъымэным жи, зы махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏ мазэм и деж къилэжь псапэр, нэщӏ мазэ зыхэмыту игъащӏэ псокӏэрэ и нэщӏу щыту щытми, а зы махуэм и псапэр къыхуэлэжьынкъым, жиӏэри Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым нэщӏ мазэ лъапӏэм псапэу иӏэм и инагъыр мис мыпхуэдэу къыхигъэщащ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мынэщӏыну щхьэусыгъуэ зимыӏэ дэтхэнэ зы муслъымэнми, Алыхьым жиӏэмэ, дымынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэдмылъыхъуэу, дынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэтлъыхъуэу щыту щытмэ, абы и фейдэр дэ дыдежкӏэрэ нэхъыфӏщ, Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ хуэвгъэсакъ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Бегъымбар лъапӏэм и хьэдис лъапӏэхэм дытепсэлъыхьынущ. Мы дунейр егъащӏэкӏэ щытыну дунейкъым. Мы дунейм егъащӏэкӏэ дытетыну щытыркъым. Зэ мыхъумикӏ зэ ахърэт жыхуэтӏэ, адрей дуней жыхуэтӏэ ахърэтым, къемэт махуэм, Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм декӏуэлӏэжыну щыт, мис нэщӏ дису щыту щытмэ, егъэлеяуэ дызыщыгуфӏыкӏыжын ӏуэхугъуэщ Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм и деж. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, дызэрынэщӏын яужь дивгъэт ӏэмал зэриӏэкӏэ. Мы нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, зэрыжытӏам хуэдэу, уз къина димыӏэу щыту щытмэ, е жьыщхьэмахуэхэри щыӏэщ, я ныбжьхэр фӏыуэ хэкӏуэтауэ. Уеблэмэ сабий хуэдэ хъужауэ. Къару ямыӏэжу нэщӏым пэмылъэщыну. Нэщӏ ису щыту щытмэ, я къарукӏэ, я узыншагъэкӏэ и зэран къекӏыну апхуэдэ жьыщхьэмахуэхэри диӏэщ. Нтӏэ, е апхуэдэу щымытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, зэрыжытӏам хуэдэу, щхьэусыгъуэ, мынэщӏыну щхьэусыгъуэ зимыӏэ, кӏэщӏу жытӏэнщи, муслъымэну ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр Алыхьым жиӏэмэ, нэщӏын ӏуэхур ӏэпэдагъэлэл зэи дывмыгъэщӏ. Абы щыгуфӏыкӏыжынур дэращ Тхьэуэ Тхьэм и пащхьэм дыщихьэжам и деж. Абы къыщинэмыщӏа цӏыхухъухэм хуэдэкъым, нтӏэ цӏыхубзхэмикӏ щымынэщӏ хъун зэманхэр яӏэщ. Е мазащхьэ жыдоӏэри. цӏыхубзым теухуа узым и деж, е и фэм сабий щыхэлъым и деж, е бгъафэ сабий зиӏэхэм и деж плъагъурэ. Мис мыпхуэдэм и дежхэрикӏ Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъум къыбгъэдэкӏыу цӏыхубзхэм хухэхауэ ӏэмалхэри къритащ. Мис апхуэдэм и деж цӏыхубз узым теухуауэ махуэ бжыгъэ дапщэкӏэрэ сымаджэ хъуауэ щыту щытым, апхуэдизкӏэрэ, нэщӏ мазэ лъапӏэр икӏа иужькӏэрэ махуэм махуэ пэкӏуэу нэщӏыжын хуейуэ Тхьэуэ закъуэм игъэуващ апхуэдэу. Ар щӏыхуэщ Тхьэм жиӏэмэ. Арщхьэкӏэрэ нэмэз ӏуэхум теухуауэ апхуэдэу щытыркъым. Абыкӏи фыдгъэгуфӏэнщи, Тхьэм жиӏэмэ, нэмэзыр гъэзэщӏэжын хуей къалэну къилъытэркъым, арщхьэкӏэрэ нэщӏыр гъэзэщӏэжын хуей къалэну къелъытэр, щӏыхуэу къелъытэр къегъэувыр. Абы тӏанэ зи фэ сабий хэлъ цӏыхубзхэр лъэщыджэ жыдоӏэ абыхэм щхьэкӏэрэ. Е сабий быдзафэ, сабий бгъафэ зиӏэхэр, нтӏэ, зыгуэркӏэ сабийм шэ ириту щыту щытмэ, Илъэситӏ хъухукӏэрэ сабийр аргуэру Тхьэм жиӏэмэ, нэщӏу щытрэ и сабийм абы и зэран къекӏыну апхуэдэ шынагъуэ и гум къищтауэ щыту щытмэ, мынэщӏыну хуит ещӏыр Аллаху Тэхьэлам. Арщхьэкӏэрэ иджыри зэ жытӏэнщи, сабийр илъэситӏ хъуа иужькӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, махуэ дапщэкӏэрэ хэшхауэ щыту щытмэ, мис а махуэхэм и бжыгъэм хуэдизкӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, нэщӏыжын зэрыхуейр ари зыщыдывмыгъэгъупщэ, Алыхьым жиӏэмэ. Ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Абы къыщинэмыщӏа балигъыпӏэ иува ди сабийхэр. Анэхэр псоми хуэмыдэу мэгузавэ. Сабийхэр иджыри, нтӏэ, анэр анэщ, дауэ щымытми, адэм хуэдэкъым. Нтӏэ, адэри гущӏэгъуншэу аракъым, ауэ анэр анэщ, сыт жытӏэн? Анэр Аллаху Тэхьэлам анэу къигъэщӏащ, гущӏэгъушхуэ кърита, гущӏэгъушхуэ къыбгъэдилъхьа. Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум щыщ анэхэми къаритащ, плъагъурэ, нтӏэ. Гущӏэгъу жытӏэри абы зы псалъэкӏэ къыхэдгъэщын. Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъум щыщу щэм и деж зы закъуэращ мы дунейм къригъэхар. Бгъущӏрэ бгъур адрей дунейм, Къеймэт махуэм и деж къыдигъэлъэгъунущ Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъур. Мы дунеймкӏэ къигъэна и гущӏэгъур зригъэщхьри, мис а анэм и гущӏэгъуращ, мис абы ирегъэщхь, плъагъурэ. Анэм и гущӏэгъур гущӏэгъушхуэщ, шэч хэмылъу. Тхьэуэ закъуэм анэм нэхърэ нэхъ псэущхьэ тхьэмыщкӏэ къигъэщӏауэ къыщӏэкӏыным Тхьэм ещӏэри, сыт щхьэ жыпӏэмэ, анэр анэщ. Сыт хуэдэ гукъеуэри быным теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, дунейм теухуауэ, занщӏэу зи гум ежалӏэ псэущхьэщ анэр. Аращи, нэщӏ мазэ лъапӏэм теухуауи апхуэдэу щытщ. Уеблэмэ быныр балигъыпӏэ иувауэ. Дэ дыщыпсэу щӏыпӏэхэмкӏэрэ мы Кавказымкӏэрэ псалъэм щхьэкӏэрэ илъэс пщыкӏутӏым и дей, пщыкӏущым и дей, пщыкӏуплӏхэм и деж хъыджэбз цӏыкӏумрэ щӏалэ цӏыкӏумрэ балигъыпӏэ иува хуэдэу жаӏэ. Аращи, мис а ныбжьым итар Аллаху Тэхьэлам и дежкӏэрэ балигъ щхьэкӏэрэ анэр иджыри абы сабийуэ йоплъ. Тхьэуэ закъуэм балигъыпӏэ фыщиувам и дей фынэщӏ жери унафэ къытхуищӏащ. Арщхьэкӏэрэ анэм иджыри ар сабийуэ къыщохъури, нэщӏ щисым и деж уз къищтэну мэшынэри, мынэщӏым нэхъ къащтэ. Апхуэдэ анэхэри щыӏэщи, ара мы ӏуэхугъуэр къыщӏыхэзгъэщыр, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Аращи, дэ езыр Аллаху Тэхьэлам дэ езыр дыкъызэрицӏыхум нэхърэ нэхъыфӏу дэ езыр зытцӏыхужкъым. Аращи, Дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм апхуэдэ унафэ къытхуищӏауэ щыту щытмэ, абы шэч хэлъыркъым, ар пэж, ар икӏи ӏиманым щыщ. Шэч къытомыхьэу ар уи фӏэщ зэрыпщӏын зэрыхуейр. Икӏи жиӏэкъэ ди Тхьэ лъапӏэм Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, Фегупсыс, сэ зыгуэрэ фэ фтеухуауэ къалэн фщыщӏауэ щыту щытмэ, влэжь жысӏэу къывжесӏауэ щыту щытмэ, фегупсыс, абы фэ фтеухуауэ зы сэбэпынагъ хэлъщ дэ дыкъэзыгъэщӏа ди Тхьэ лъапӏэм. Икӏи аргуэру фегупсыс, Сэ зыгуэрэ фымылэжь жысӏэу къывжесӏауэ щыту щытмэ, аргуэру абы фэ фтеухуауэ зы сэбэпынагъ хэлъщ. Абыи зэ фегупсыс, жи Аллаху Тэхьэлам. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, анэхэм псоми хуэмыдэу зыфхузогъазэри, фымыгузавэ. Абы зы зэранагъ къыдэкӏуэу щыту щытамэ, дэ дыкъэзгъэщӏа ди Тхьэ закъуэм фынэщӏ, ахэр вгъэнэщӏ жиӏэу унафэ къытхуищӏынтэкъым. Ди бынхэм теухуауикӏ, дэ езым ди щхьэм теухуауикӏ, мис а нэщӏын хуей ӏуэхугъуэм сэбэпынагъ куэд хэлъщ. Узыншагъэм теухуауэ, психологием теухуауэ, социологием теухуауэ, псапэныгъэм теухуауэ жыӏэи жыӏэ, къабжи къабж, абы псапэу хъугъуэфӏыгъуэу хэлъым и куэдагъымрэ и инагъымрэ дэ ди бзэм къиӏуэтэну къару иӏэу щытыркъым. Апхуэдизу псапэшхуэ хэлъщи, апхуэдизу сэбэпынагъ куэд хэлъщи. Аращи, нэщӏын хуей ӏуэхугъуэм ди гумрэ ди псэмрэ етауэ дыбгъэдэвгъэт Алыхьым жиӏэм. Нэщӏхэри ӏэджэурэ зэмыщхьурэ щыӏэ. Фарз жытӏэри жытӏа псалъэм хуэдэу. Абы къыщинэмыщӏа суннэ жеӏэри нэщӏыр щыӏэщ. Абы къыщинэмыщӏа зыми щымыщу нафилэ жытӏэнщи, цӏыхум езым гукъыдэж ищӏурэ нэщӏын хуей ӏуэхугъуэр. Абы къыщинэмыщӏа нузыр жыдоӏэ дэ адыгэмикӏ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, мыпхуэдэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ къызэхъулӏэмэ, е е мыр мыпхуэдэу къэхъуу щыту щытмэ, жиӏэу, мыпхуэдиз махуэ бжыгъэкӏэрэ сынэщӏыжынт жыхуиӏэ. Аллаху Тэхьэлам къалэн къыщимыщӏауэ, арщхьэкӏэрэ езым Тхьэуэ закъуэм псалъэ ириту къалэн зыщищӏыжа нэщӏын хуей ӏуэхугъуэ, нузыр жыхуэтӏэр. Дауэрэ? Зыр зэрыжытӏащи, Тхьэуэ закъуэм къалэн къытщищӏа фарз, дыхуейми, дыхуэмейми дынэщӏын зэрыхуей ӏуэхугъуэр. Ар сыт? Мис Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Абы къыщинэмыщӏа, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмыр щынэщӏа махуэ ар щыӏэщ суннэу. Щапхъэу жытӏэнщи, блыщхьэ махуэхэр, махуэку махуэхэр, Мухьэррэмым и дежым, ӏэшрыӏ жыхуэтӏэм и деж зэрынэщӏым хуэдэу, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым хабзэ хуэхъуауэ нэщӏхэр. Апщыгъуэхэм унэщӏыным псапэшхуэ хэлъ. Абы къыщинэмыщӏа, псапэ нэщӏ жыдоӏэ. Икӏи суннэу щымыту, икӏи фарзу щымыту. Цӏыхум езым гукъыдэж ищӏрэ, уей, сэ нобэ сынэщӏыну, Тхьэм жиӏэмэ, жиӏэу, зыми щымыщу нэщӏын хуейу, ну, езыр-езыру зэрынэщӏын хуей. Нафилэ псапэ нэщӏ жыхуэтӏэу нэщӏыныр. Зыр еплӏанэу жыхуэтӏарикӏ, нузыркӏэрэ Тхьэуэ лъапӏэм къалэн щимыщӏауэ, езым къалэн зыщищӏыжауэ. Нтӏэ. Мис апхуэдэ ӏуэхугъуэ. Ари жытӏэнщи, псалъэм щхьэкӏэрэ, е си къуэр университетым щӏэтӏысхьэмэ, е си пхъур дэкӏуэмэ, е къишэмэ, е дэкӏуэмэ, гуфӏэгъуэ ӏуэхукӏэрэ, е зыгуэрэ хъурэ къелу щыту щытмэ, е къуэ къысхуалъхум, е пхъу къысхуалъхум, е зы машинэ къэсщэхум, е унэ къэсщэхум, мыхуэдиз махуэ бжыгъэкӏэрэ сынэщӏыжын жыхуиӏэу плъагъурэ? Дэ езым ди къарукӏэрэ Тхьэуэ закъуэм псалъэ зэрет ӏуэхугъуэ нузыр жыдоӏэри, мис мыпхуэдэ нэщӏхэри щыӏэщ. Аращи, дэтхэнэ зырикӏ егъэлеяуэ псапэшхуэщ. Ауэ жытӏэнщ иджыри зэ, ауэ нэщӏ мазэ лъапӏэ, Рэмэдан мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ унэщӏын нэщӏым и псапэм хуэдэ нэщӏ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэкӏэ щыӏэкъым, си къуэш лъапӏэ. Аращи, мы Рэмэдан мазэм дыкъэсамэ, дымынэщӏыну щхьэусыгъуэ димыӏэмэ, щхьэусыгъуэ дымынэщӏын папщӏэкӏэрэ къэдывмыгъэлъыхъуэ, дынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэдывгъэлъыхъуэ, абы дэ дыдежкӏэрэ фейдэ ӏэджэ, дэ дыдежкӏэрэ сэбэпынагъ ӏэджэ хэлъщ абы, ӏэджэ хэлъщ, нтӏэ. Зэрыжытӏам хуэдэу, псоми хуэмыдэу Узыншагъэм теухуауэ псапэшхуэ хэлъ, сэбэпышхуэ хэлъ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, илъэс хъурейм и кӏуэцӏкӏэрэ лажьэ ди ӏэпкълъэпкъым зегъэпсэху, зегъэщӏэрэщӏэж, зегъэщӏэрэщӏэж. Псалъэм щхьэкӏэрэ гухэлъ дощӏыр нэщӏ мазэм и деж пэжрэ, щэращым и деж, сыхьурым и деж дыкъыщытэджым и деж. Гухэлъ дощӏ. Нэгъуэщӏу жытӏэнщи, ниет дот. Дауэ зэрыжытӏэр? Уэ ди Тхьэ закъуэ, я Рэбби, я Аллах! Узыншагъэкӏэ, зэманкӏэ, къарукӏэ, гъащӏэкӏэ сыпэлъэщу щыту щытмэ, я Рэбби, мис нобэ уэ пщӏам папщӏэкӏэрэ нэщӏ сисыну. Е мы мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏ сисыну жыдоӏэри, псалъэ дот. Аллаху Тэхьэлам псалъэ идот. Дэ ди жьэм жиӏар дэ езыми зыхыдохыж занщӏэу ди щхьэм, ди щхьэкуцӏым а информационыр щритым и деж, нтӏэ, махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ е мышхэну, е мыфэну псалъэ зретыж, плъагъурэ. Срит-сыщритыжым и деж щхьэкуцӏыр мэлажьэ. Махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэм деж щыщӏэдзауэ дыгъэ къухьэхукӏэрэ мышхэну. Абы щхьэр ета, абы щхьэр хуэкӏуа. Нтӏэ, аращи, икӏи емышхэну, икӏи емыфэну къызыгурыӏуэ ди щхьэкуцӏыр мэлажьэри, ӏэпкълъэпкъыр езыр-езырурэ зигъэщӏэрэщӏэжыну яужь йохьэ, плъагъурэ. Аращи, ӏэпкълъэпкъым зегъэщӏэрэщӏэж. Нэщӏым къыщинэмыщӏа махуэхэм пэжа пщэдджыжьми дошхэ, шэджагъуэми дошхэ, жэщми дошхэ, пщыхьэщхьэми дошхэ, хьэщӏапӏэми дыщошхэ, гуфӏэгъуэми дыщошхэ, гузэвэгъуэми дыщошхэ, мыбыхэм и зэхуакуми дыщошхэ. ӏэпкълъэпкъыр зы сыхьэти, зы дакъикъи, зы секунди жыхуиӏэм хуэдэу зыгъэпсэхупӏэ имыӏэу ӏэпкълъэпкъыр догъэлажьэ. Шхалъэр мэлажьэ. Лэгъуп къэкъуалъэм хуэдэу къокъуалъэри къокъуалъэ, къокъуалъэри къокъуалъэ. Абы и гущӏыӏум занщӏэу щхьэщыт ди гур, пэжа цӏыхум и гур. Нтӏэ, шхалъэр къызэрыкъуалъэм ещхьыркъабзэу гури къегъэкъуалъэ. Нтӏэ, аращи, зегъэгъэпсэхун хуей ӏэпкълъэпкъым. Узыр нэхъ мащӏэу къищтэн папщӏэкӏэрэ е узыр къимыщтэн папщӏэкӏэрэ плъагъу. ӏэпкълъэпкъыр гъэлэжьэн хуей, зегъэгъэпсэхун хуей ӏэмал имыӏэ. Нтӏэ, аращи, нэщӏым мис мыпхуэдэу сэбэпынагъ, мис мыпхуэдэу дахагъэ къыдокӏуэ узыншагъэм теухуауэ. Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм и зэманым къэхъуакъэ мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ? Хьэбэшым и пщым и тхьэмадэм Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм тыгъэ ӏэджэ къыхуригъэхьауэ щыта. Иджы тыгъэу къритахэм и гъусэу узым елэжь цӏыхухэри, иджырей зэманымкӏэ дохутыр абыхэм зэреджэри, уз зыгъэхъужхэри къигъэкӏуауэ щыта и гъусэу. Къигъакӏуэри бегъымбар дыщэм, бегъымбар нурым, абыхэми пэш щхьэхуэ яхуищӏа Мэсджид Нэбэуийм и гъунэгъуу, бегъымбар лъапӏэм и унэм и гъунэгъуу. Зыгуэрэкӏэ сымаджэхэр къакӏуэу щыту щыхъуу щыту щытмэ, абыхэм феӏэзэнщ, жиӏэри. Аращи, дохутырхэр жэщми щӏэс, махуэми щӏэс, тхьэмахуэми щӏэс, мазэми щӏэс, зыгуэрэм и жыӏэкӏэу сымаджэ къахуэкӏуэкъым, сымаджэ къахуэкӏуэкъым. Икӏи бегъымбар нурым и дей тхьэусыхащ. Уэ Мухьэммэд бегъымбар, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, дэ ди деж зыри къакӏуэкъым сымаджэ. Дыкъызэрамыпэсура? Хьэмэрэ ягу дримыхьура? Мыбы и щхьэусыгъуэр къэтщӏэну дыхуейт, щыжаӏэм щыгъуэ, гъэщӏэгъуэныщэ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым абыхэм жэуапу яритар. Мыдэ фыкъызэдаӏуэ, жиӏащ иджы фэ. Дэ муслъымэнхэм апхуэдэ щэн диӏэщ, апхуэдэ хьэл диӏэщ. Дымэжэлӏауэ дышхэркъым. Дыщышхэм и дежикӏ мащӏэщ тшхыр. Абы ипкъ иткӏэрэ сымаджэ дыхъуркъым, жиӏэри яжриӏащ. Дауэ? Аращи, цӏыхур узыншэ хъуну хуей хъуну щыту щытмэ, ӏэпкълъэпкъыр игъэмэжэлӏэн хуей зэ. Игъэмэжэщӏэлӏэн хуей зэзэмызэ, плъагъу. Зригъэпсэхун хуей. Икӏи нобэрей зэманым и уз ӏэзэхэрикӏ, дохутырхэрикӏ къахутащ щӏэныгъэм теухуауэ. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр узыншэ хъуну хуейуэ щыту щытмэ, нэщӏ исын хуейщ. Мусульманхэр зэрынэщӏым хуэдэу, илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ зы мазэ жаӏащ. Е. Тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэрэ махуитӏкӏэрэ ӏэпкълъэпкъыр гъэмэжэлӏэн хуейщ, жиӏащ. Цӏыхур узыншэ хъуну хуейуэ щыту щыт. Плъагъурэ? Аят лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ икӏи Тхьэуэ закъуэм Адэм алейхи сэламым и деж щыщӏэдзауэ нобэ къэсыхукӏэрэ нэщӏын хуей ӏуэхугъуэр фарзу къалэн къытщищӏа. Абы и щхьэусыгъуэхэм языхэзри плъагъурэ? Цӏыхум и узыншагъэм теухуауэ аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Плъагъурэ? Узыншэ ухъуну ухуейуэ щыту щытмэ, унэщӏын хуейщ. Икӏи иджырей зэманым аргуэру жытӏэнщи, щӏэныгъэкӏэрэ къахута, щӏэныгъэ ӏуэхукӏэрэ къахута дохутырхэм. Цӏыху мэжэщӏалӏэм нэхърэ цӏыху шхэӏуэхэр нэхъ пасэу зэрылӏэр жаӏэт. Куэд зышхыр нэхъ пасэу малӏэ, мащӏэ зышхым нэхърэ жаӏэри. Аращи, икӏи пэж дыдэщ. Иджырей зэманым цӏыхум дэхэм ди ӏэпкълъэпкъыр хуэмыныкъуэу пкърытлъхьэ мыпхуэдиз лейм ӏэпкълъэпкъым хуэхьынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Цӏыхум ӏэпкълъэпкъкӏэрэ хузэфӏэкӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Мис абы ипкъ иткӏэрэ щӏыжаӏар. Куэд шхыным цӏыхур нэхъ еукӏ, мащӏэ зышхым нэхърэ жаӏэри, иджырей зэманым къахута ӏуэхугъуэхэм языхэзри мыращ. Гъэщӏэгъуэныщэкъэ Аллаху Тэхьэлам нэщӏыр цӏыхур къызэрежьэрэ фарзу къалэн къызэрытщищӏар. Фарзу къалэн щӏищӏами мыхьэнэшхуэ иӏэ. Фарз жиӏэмэ, уреубыдылӏэ Тхьэуэ закъуэм, ӏэмал имыӏэу бгъэзэщӏэн хуейуэ къыпхуегъэувэ, плъагъурэ. Фарзу щымытмэ, фарзу щытрэ пэт куэдым зыщӏыдогъэхыр дымынэщӏу. Фарзу щымытамэ, Тхьэм ещӏэри, иджырей зэманым нэщӏым и ӏыхьэ щанэрауэ къыщӏэкӏынт, нэщӏынур бгъущӏрэ бгъур нэщӏыну къыщӏэкӏынтэкъым, Тхьэм ещӏэри. Арщхьэкӏэрэ Тхьэуэ закъуэм цӏыхур узыншагъэм теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, дунеягъэм теухуауэ узыншэу тетын папщӏэкӏэрэ фарзу къалэн къытщищӏащ. ӏэмал имыӏэу Тхьэ лъапӏэм дыщӏрихулӏа ӏуэхугъуэхэм языхэзри мы нэщӏ мазэм фарз къытхуищӏам и щхьэусыгъуэхэм языхэзри мис мырауэ зэрыщытыр зыщыдывмыгъэгъупщэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, нэщӏым егъэлеяуэ сэбэпынагъ къыдокӏуэ. Нетӏэ жытӏа сэ сындэ цӏыхум я зыхэтынэм теухуауэ, и щхьэм теухуауэ, и гупсысэм теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, дунейм теухуауэ, псапэм теухуауэ, ахърэтым теухуауэ, сэбэпынагъ хэлъу хъуар иджыри зэ жытӏэнщи, къэтӏуатэкӏэ тхуэухыну зыгуэрэкъым. Апхуэдизу псапэшхуэ, апхуэдизу сэбэпынагъ куэд хэлъщи, нэщӏ мазэ лъапӏэм, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, цӏыхур адрей махуэхэм и деж пэжӏэ щхьэкӏэ дегупсысынщи, дыкъэгубжьу, сэ щӏэмыӏуэ, дыкъилъу, ди псэ темыхуэ ӏэу, мис апхуэдэу дыщыту. Арщхьэкӏэрэ нэщӏ мазэм и деж, о, мо щынэ ӏэрыпӏым хуэдэу дыхъу пэжӏэ, щабабзэу, дыкъамыцӏыхужу, апхуэдизу зи пхъашагъыр пэжӏэ, апхуэдизу щабэ ещӏ. Гъэщӏэгъуэна. Псалъэм щхьэкӏэрэ ар икӏи щэныфӏкъым, ауэ тутынафэхэр щыӏэ псалъэм щхьэкӏэрэ е хьэл мыхъумыщӏэ зимыӏэ зыри дыщыӏэм, псоми зыгуэрэ диӏэщ. Нэщӏым къыщинэмыщӏа махуэхэм деж хуэмышэчу, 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 зым зыр къыпигъанэу, зыр зыр къыпигъанэу, арщхьэкӏэрэ нэщӏ мазэ лъапӏэ къыщынэсам и деж уэлэхьи сигуи къэмыкӏ жиӏэу. Плъагъурэ? Ар муслъымэныр нэгъэсауэ муслъымэн ещӏ нэщӏ мазэ лъапӏэм. Нэгъэсауэ. Нэгъэсауэ зэрыхъун хъунум хуэдэу ещӏыр нэщӏ мазэ лъапӏэм. Муслъымэныр зэпӏэзэрыт ещӏ, тэрбие ещӏ, и хьэлкӏэ, и щэнкӏэ, и муслъымэнагъэкӏэ, и цӏыхуагъэкӏэ, и дуней тетыкӏэкӏэ сыт и лъэныкъуэкӏи зэпӏэзэрыт ещӏ, плъагъурэ. Мыр мыбы ебгъэщхь хъуну псалъэм щхьэкӏэрэ е зы кхъужьей, е зы мыӏэрысей пэжӏэрэ къыпокӏэ япэкӏэ щӏэ къогъагъэ, итӏанэ хуэм цӏыкӏурэ хэхъурэ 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 ӏэштӏым хуэдиз хъуами пэт иджыри мыхъупауэ. Арщхьэкӏэрэ фоупсыр къыщӏэжын папщӏэкӏэрэ пэжӏэ лӏы дыдэу хъун хуей. И кӏэ нэсыхукӏэрэ хъун хуей. Нтӏэ, аращи, мис а кхъужьейр, мыӏэрысейр зэрыхъум хуэдэу, ӏэфӏыбзэу, фоупсыр къыщӏэжу зэрыхъум хуэдэу, муслъымэнри мис апхуэдэу егъэхъур нэщӏ мазэ лъапӏэм. И хьэлкӏэ, и щэнкӏэ, и ӏэдэбкӏэ, и муслъымэнагъкӏэ, и дуней тетыкӏэкӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, нэщӏыным фэрыщӏагъ пхухэлъхьэ. Фэрыщӏагъыр зыхэмызагъэ гьибадэтщ, къалэнщ нэщӏ ӏуэхур, нэщӏ ӏуэхур. Тхьэуэ закъуэм къигъэщӏащ и цӏыхум и псэр, еупщӏащ икӏи, Сэ уэ хэту сызэрыпхущытыр? жиӏэри. Хуейт жригъэӏэну, Уэ сыкъэзгъэщӏа узитхьэращ, я Раб. Сэри уэ сриупщращ жригъэӏэну хуейт. Хужиӏакъым цӏыхум. Уэ уэращ икӏи сэри сэращ. Цӏыхур пагэкъэ-тӏэ? Пагэныгъэ хэлъкъэ-тӏэ? Нэфс иӏэкъэ-тӏэ? Цӏыхум абы ипкъ иткӏэрэ плъагъурэ. Мафӏэхэм егъэлеяуэ гьэзабышхуэ щрихащ. Аргуэру къыщеупщӏым, аргуэру а жэуапращ ирихар. Уэ уэращ, сэри сэращ. Аргуэру гьэзабышхуэ ирихащ и цӏыхум и псэм. Щӏыӏэм теухуауэ, хуэмышэчыну дэрэджэт, хуэмышэчыну градусхэр иӏэу. Аргуэру щеупщӏым, аргуэру а жэуапра къихар. Сэ уэ хэту сызэрыпхущытыр щыжиӏэм щыгъуэ, уэ уэращ, сэри сэращ, жиӏащ и пагэныгъэм къыдэкӏуэу цӏыхум и псэм. Яужьым щыгъуэ игъэмэжэлӏа цӏыхум и псэр, игъэмэжэщӏэлӏа, хуэмышэчу и ӏэр иӏэтри, Я Рэбби, уэ сэ узипщ, уэ сэ сыкъэбгъэщӏа, уэ сэ узи-Алыхь, уэ сэ узитхьэщ, сэри уэ сурипщылӏщ, жиӏэри жэуап иритащ. Япэм жригъэӏэн хуея жэуапыр яужь дыдэм мис мыпхуэдэу жригъэӏащ. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, аращикӏ нэщӏын хуей ӏуэхугъуэм фэрыщӏагъ пхухэлъхьэ. Хьэжым хэплъхьэнкӏэ мэхъу. Еплъыт мыр хьэжым кӏуащ жаӏэм папщӏэкӏэрэ зэрэ тӏорэ бгъурэ пщӏэрэ тӏощӏ. Сэджыт сэдэкъэ, сэ сщӏэ мыгъуэ, еджэн ӏуэху, Къурӏэн ӏуэху къинэмыщӏахэм. Цӏыхум сыт хуэдэ гьибадэтми, сыт хуэдэ псапэ илэжь дэтхэнэ зымикӏ фэрыщӏагъ хухэлъхьэнщ. Арщхьэкӏэрэ нэщӏ мазэм и деж нэщӏ унэщӏыным, мазэ псокӏэрэ унэщӏыным фэрыщӏагъ хэплъхьэныр гугъущ. Абыи хэзылъхьари щыӏэщ, ауэ зы цӏыхур нэщӏу щытмэ, ар гукӏэ псэкӏэ арэзыуэ нэщӏу аращ жыхуиӏэу къыхигъэкӏыу аращ. Арщхьэкӏэрэ икӏи щыӏэщ, пэжу жытӏэнщи, икӏи нэщӏу, икӏи хьэл мыхъумыщӏэхэри зыхэзмынхэри щыӏэщ. Абыхэм теухуауи жиӏащ икӏи бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Муслъымэныр зэрынэщӏын хуейм хуэдэу мынэщӏу щыту щытмэ, абы къинэщӏ нэщӏым зырикӏ къикӏыркъым. Ар мэжэщӏалӏэу къыщинэмыщӏа езым и фейдэу, езым и дежкӏэ фейдэ къезыт зырикӏ щыӏэркъым, жиӏэри жиӏащ. Апхуэдэхэри щыӏэщ, пэж жытӏэнщи, зэзэмызэххэ нэхъ мыхъуу щыту щытми, тлъагъу. Икӏи нэщӏ ису, арщхьэкӏэрэ и зэранагъынри къимыгъанэу. Е идыгъуэн, е бзаджэ къыжьэдэкӏын, е мыхъумыщӏэу зищӏын зыгуэрэ къинэмыщӏа щытми, апхуэдэхэри тхэмытуи щытыркъым, пэжу жытӏэнщи. Абыхэм теухуауи бегъымбар нурым, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, аращ жиӏар. Сытми ауэ зывгъэмэжалӏэу ара мыгъуэщ. Фэ къэвнэщӏ нэщӏым зыри къикӏыркъым, абы зыри хуэныкъуэркъым, жиӏэри апхуэдэу жиӏащ. Аращи, арщхьэкӏэрэ и нэхъыбэр нэщӏ исхэм шэч хэлъыркъым абы фэрыщӏагъ зэрыхэмылъыр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, пэжыр жытӏэнщи, кӏуэ иджыхэм нэхъ тынш хъуурэ хъуурэ макӏуэ. Арщхьэкӏэрэ нэщӏ мазэм пэжӏэ гъэмахуэм Гъэмахуэ шылэм и деж, июным, июлым, августым и деж, мис а мазэхэм и деж, мэкъуауэгъуэм и деж, бадзэуэгъуэм и деж, пэжкъэ, сытым хуэдэу гугъу а зэманхэм и деж, уэрей, цӏыхум и иманым и быдагъэр къыщигъэлъагъуэ зэманым, мис а зэманхэр. Аращи. Шэч хэмылъу, муслъымэным и муслъымэнагъыр пэжу жытӏэнщи, зыхэзыгъэкӏ ӏуэхугъуэщ унэщӏыныр пэжу жытӏэнщи. Аращи, арат апхуэдизуи Аллаху Тэхьэлам псапэшхуэ къыщӏыхилъхьам и щхьэусыгъуэри шэч хэмылъу аращ-тӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, абы апхуэдизу псапэшхуэ къыщӏыхилъхьар шэч хэмылъу. Аращи, нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж пэжа цӏыхур мэмэжалӏэ. Мо зэ хэщхьэжыгъуэ хъуарэ, псынщӏэ-псынщӏэу зэ дыхэщхьэжарэт жызыӏэхэр. Уеблэмэ, гушыӏэуи зэхыдох. Уа, ефэнды, нобэ сыхьэт ныкъуэкӏэ пасэу дыхэщхьэж мыхъуну пӏэрэ жаӏэу. Тӏэкӏу и сабырнагъэм теухуауэ зэрымыхъунури ищӏэу, арщхьэкӏэрэ гушыӏэм ипкъ иткӏэрэ мис апхуэдэхэри къыхагъэщу. Аращи, нэщӏ мазэм и деж цӏыхур пэж мэмэжалӏэ. Аллаху Тэхьэлам адрей махуэхэм и деж хьэлэлу хущыт ӏуэхугъуэхэм псори нэщӏ мазэм а дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэмрэ щыкъухьэм и дежрэ хьэрэм тхуохъу. Уеӏусэ хъуӏым зымикӏ. Цӏыхур мэмэжалӏэ. Псыкӏэ, ныбэкӏэ, ӏэпкълъэпкъкӏэ, къарукӏэ гугъу йохь. Гугъу йохь. Сыт къэхъур? Мис апхуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ гугъу ехьхэр игу къокӏ. Тхьэмыщкӏэр, зеиншэр, факъырэр, фызабэр, унагъуэшхуэ зиӏэхэр, гъуэгу тетыр, сымаджэ къинэмыщӏа. Сыт ищӏэрэ? Якӏэлъыӏэбэн щӏедзэ. Мылъкукӏэ, ерыскъыкӏэ, сомкӏэ, къинэмыщӏакӏэ, къинэмыщӏакӏэ. Зыри хузэфӏэмыкӏым унагъуэм япщэфӏахэм теухуауэ и гъунэгъухэм, мис а тхьэмыщкӏэхэм, а жьыкӏэфэкӏэхэм хуахь. Цӏыхум и зэхуакум зы щабагъэ, зы дахагъэ, зы гуапагъэ къыделъхьэ плъагъу нэщӏ мазэ лъапӏэм. Зэкӏэлъоӏэбэхэр, зэкӏэлъокӏуэхэр плъагъу, зэкӏэлъокӏуэхэр. Аращи, цӏыхухэм я зэхуаку зы гуапагъэрэ зы дахагъэрэ зы щабагъэрэ къыделъхьэ. Аллаху Тэхьэлам аращи, мис мыпхуэдэу дахагъэрэ иӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ, унэщӏын хуей ӏуэхугъуэм. Аращи, Рэмэдан мазэм и деж дэнэкӏэ умыплъэмикӏ, дэнэкӏэ умыӏэбэмикӏ, сыт умыщӏэу щыту щытмикӏ, псорикӏ Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ жыпӏа иужькӏэрэ, а махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ мо тӏэкӏурэ угъуэлъу ужейуэ щыту щытми, ари гьибадэтхэм языхэзу къелъытэ. Тхьэ лъапӏэм, Бегъымбар лъапӏэм аращ жиӏар. Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ ес муслъымэным и жейрикӏ, и лэжьыгъэрикӏ гьибадэтщ, псапэщ. Гъэщӏэгъуэнэ. Сыт пщӏэмикӏ, къезэгъ и лъэныкъуэкӏэ нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ лэжьу хъуар гьибадэтщи, лэжьу хъуар псапэщ. Уеблэмэ, угъуэлъу ужейм, ари псапэщи. Уэ къапщтэу щытмэ, ари ебгъэлей хъунукъым. Нэщӏыр жейм ебгъэубыд хъунукъым, нтӏэ абы дыхуэсакъын хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ, нтӏэ. Арщхьэкӏэрэ, тӏэкӏурэ, нтӏэ, гугъу уемыхьын щхьэкӏэрэ, тӏэкӏурэ ужеймикӏ, ухэжаемикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, ари гьибадэту зэрибжыр, ари гьибадэту, ари псапэу къызэрилъытэр, мыри зыщыдомыгъэгъупщэ, Алыхьым жиӏэмэ. Зэрыжытӏа хуэдэу, жэщ хъуху дыжейрэ ди нэщӏыр жейм едгъэубыду щыту щытмэ, Уэ псапи къыщӏэкӏын, ауэ псапэшхуи къыщӏэкӏынкъым апхуэдэм и деж. Нтӏэ, мо гьибадэтхэр, псапэхэр. Тхьэмыщкӏэ зимыӏэ зыри дыщыӏэкъым. Ахэр къэтлъыхъуэн хуей, ахэр къэтхутэн хуей. Нэщӏ мазэм и дей муслъымэным илэжь псапэр пщӏым и деж щыщӏэдзауэ щиблым нэсыхукӏэрэ, мин бжыгъэхэм нэсыхукӏэрэ, зы цӏыху гъащӏэ нэсыхукӏэрэ, пэжа Къэдр жэщым и деж плъагъурэ? Мис апхуэдизу псапэшхуэхэр хэлъщи, и нэхъыбэр жейм едгъэхь нэхърэ, и нэхъыбэр гьибадэткӏэрэ дгъакӏуэмэ нэхъыфӏщ. Сэ сщӏэ мыгъуэрэ дугьэ тщӏыу, Къурӏэн деджэу, а тхьэмыщкӏэхэр къэдгъуэтрэ, къэтхутэрэ, абыхэм дакӏэлъыкӏуэрэ жьыкӏэфэкӏэхэр, тхьэмыщкӏэхэр, зыри зимыӏэжхэр, гъэрибхэр, дэхуэхахэр, мис мыхэр къэтхутурэ, мы мазэ лъапӏэр мис мыпхуэдэу и лъэныкъуэкӏэрэ дгъакӏуэу щыту щытмэ, ди псапэр куэдкӏэ, куэдкӏэ, куэдкӏэ минрэ щэуэ бэгъуауэ Тхьэ лъапӏэм зэрытхуигъэбэгъуэным шэч хэлъыркъым Алыхьым жиӏэм. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, муслъымэным нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ илэжьын и куэдщ, Тхьэм жиӏэмэ, абыхэм зыхэдывмыгъэныж, иншаллахь. Иджы мы мазэхэр, мы нэщӏ мазэ лъапӏэр къыщынэсам и деж упщӏэхэри къоунэху. Хэтыр жьыуэ, илъэс къэтыхукӏэрэ къат упщӏэхэм щыщу, хэтыр упщӏэщӏэхэм ящыщу. Аращи, мэгъэрегъэм жытӏэнщи, нэхъ популярну, нэхъ популяру щыӏа упщӏэхэм языхэзыр сыт жыпӏэмэ, упщӏэу къакӏуэхэм языхэзыр нэхъыбэ дыдэу нэмэз зымыщӏым и нэщӏыр къабыл хъун жаӏэри, апхуэдэ упщӏэ къэкӏуащ. Нтӏэ. Нэмэзыр е имыщӏыфу, езыр муслъымэну зыкъелъытэ. Нтӏэ. Алыхьри и фӏэщ мэхъу, сэдэкъэри ещӏ, псапэри ещӏ, къурмэнри фӏегъэщӏ, зэрыщӏэмыгъуэрэ. Арщхьэкӏэрэ а муслъымэным и къалэнитху жыхуэтӏахэм языхэзу нэмэзым теухуауэ нэхъ дэхуэхауэ е зэрыщытым хуэдэу хуэмыщӏу, е жумыӏэ закъуэу фӏэкӏ ищӏу, е тэраухь закъуэм кӏуэу, е гьид нэмэзхэм кӏуэу, арщхьэкӏэрэ махуэм и кӏуэцӏкӏэрэ ищӏын хуей нэмэз уэкътитхур зэрыщытым хуэдэу хуэмыгъэзащӏэу. Нтӏэ, арщхьэкӏэрэ нэщӏыр блимыгъэкӏыу, нэщӏыр ифӏэфӏу апхуэдэ муслъымэнхэри щыӏэщ. Псори ифӏэфӏу, арщхьэкӏэрэ зэрыжытӏам хуэдэу нэмэзыр нэхъ дэхуэхауэ иӏыгъыу, арщхьэкӏэрэ нэмэзыр ауэ, ауэ къызримынэкӏыу нэщӏу сыт щыгъуи. Аращи, апхуэдэу жызыӏэхэри щыӏэщ. Нэщӏ, нэмэз умыщӏу щыту щытмэ, уи нэщӏым зыри къикӏыркъым, жаӏэри, мыр сыт хуэдэу пӏэрэ, жаӏэри упщӏэхэр къэкӏуа мы гъэм куэд. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Шэч хэлъыркъым. Сэ сымуслъымэн жызыӏэ дэтхэнэ зы муслъымэнми а фардз къалэнитхур игъэзэщӏэн хуей ӏэмал иӏэкъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэ лъапӏэм псалъэ етщӏылӏащ, псалъэ зэтхулӏащ. Нтӏэ, ярэби, уэ сэ си Тхьэ укъызолъытэ, уи къалэнхэри зэрызгъэзэщӏэнумкӏэ жытӏэри псалъэ еттащ. Ла илахьэ иллаллах Мухьэммэд расулуллах жыпӏамэ, аращ абы мыхьэнэу иӏэр. Нтӏэ, зыр бгъэзащӏэу зыр къэбгъанэ хъунукъым, къапщтэу щытмэ, плъагъурэ. Муслъымэным псори игъэзэщӏэн хуей шэч хэмылъу. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, псори фарз, зэрыжытӏам хуэдэу. Арщхьэкӏэрэ цӏыхур цӏыхущи, щысхузэхэлъыкӏуэ зэмани къохъу, щызэкӏэлъымыкӏуэу. Аращи, нэмэзым теухуауэ нэхъ дэхуэхауэ, ауэ нэщӏым теухуауэ ауэ ауэ блимыгъэкӏыу, апхуэдэ муслъымэнхэри щыӏэщ. Аращи, мыр мыпхуэдэу жыпӏэ хъуну псалъэм щхьэкӏэ. Цӏыхум игъэзащӏэм и псапэр къехь, имыгъэзащӏэм и гуэныхьыр къехь. Псалъэм щхьэкӏэрэ, нэмэзыр пщӏамэ, и псапэр къэпхьащ, умыщӏамэ, и гуэныхьыр къэпхьащ. Нэмэзыр пщӏамэ, и псапэр къэпхьащ, умыщӏамэ, и гуэныхьыр къэпхьащ. Нэщӏыр блэжьамэ, ещхьыркъэпс, хьэжыр блэжьамэ, ещхьыркъэпс, сэджытыр блэжьамэ, ещхьыркъэпс. Плъагъурэ? Мы къалэнитхум языхэз дэтхэнэ зырикӏ бгъэзэщӏамэ, и псапэр къэпхьауэ аращ, умыгъэзэщӏамэ, дэтхэнэ зыми и гуэныхьыр къэпхьауэ аращ. Иджы уэ нэмэзыр умыщӏмэ, уи нэщӏри хъукъым жыпӏэ хъунукъым цӏыхум. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, уей, амырами нэмэзыр схуэщӏкъым зэрыхъунум хуэдэу, нэщӏыр сису щытмикӏ, зыри мыхьэнэ иӏэкъым жиӏэу нэщӏыр ӏэщӏыб ищӏын хэлъ щыӏэщ. Нэщӏыр хыфӏидзэнкӏэри мэхъу. Аращи, нэмэзыр зы гуэныхьу иӏэти, нэщӏыр етӏуанэ гуэныхьу и пщэм къалэну къыдэхуэн. Арщхьэкӏэрэ, нэмэзыр зэрыщытым хуэдэу хуэмыгъэзащӏэу щыту щытми, нэщӏыр игъэзащӏэу щытмэ, сыт къэхъунур? Нэмэзым и гуэныхьыр къихьми, нэщӏми и псапэр къихьынущ. Нэщӏрикӏ боршу, нэщӏрикӏ щӏыхуэу и пщэм къалэну къыдэнынкъым, абы и псапэр къихьынщи, ар щхьэщыкӏынщ. Икӏи жиӏэкъэ Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Мэскъал хуэдиз нэхъ мыхъуу щыту щытмикӏ, влэжьа псапэм къыпэкӏуэнур щыӏэщ, апхуэдиз нэхъ мыхъуу щыту щытмикӏ, влэжьа гуэныхьми къыпэкӏуэнур фӏущӏэжынущ, жеӏэри. Нтӏэ, аращи, а ӏуэхугъуэр зэрыщытыр аращ. Псалъэм щхьэкӏэрэ. Щӏыхуэ зымытрэ, щӏыхуэ къеӏызыхрэ дэтхэнэ зыра дыщыӏэр, пэжӏэ? Тумэнитху щӏыхуэ птелърэ, тумэнипщӏыр ептыжмэ, плӏыр къыптенэну аращ. Е тӏур ептым, щыр къыптенэжынуращ. Е щыр ептым, тӏур къыптенэжынуращ. Нтӏэ, мис мыхуэдэхэм едгъэщхь хъуну. Арщхьэкӏэрэ шэч хэлъыркъым зи нэмэзыр зыщӏым и нэщӏри зэрынэхъ псапэр. Нтӏэ, аращи, уэ уи нэмэзыр хъукъыми, уи нэщӏри хъукъым жыпӏэу цӏыхум нэщӏри ӏэщӏэбуд хъунукъым. Хэт ищӏэрэ, а нэщӏым абы къыбгъэдилъхьэну фейдэм, дахагъэм, абы и ӏэфӏагъым, абы и нурым, Алыхьым жиӏэмэ, нэмэзым щӏригъэдзэну апхуэдэ гугъэри щыӏэнкӏэри хэлъкъым. Аращи, ари ӏэщӏэбуд хъунукъым, си къуэш лъапӏэхэр. Мы упщӏэм техуауэ Тхьэм жиӏэмэ, мыпхуэдэу девгъэгупсыс, мыпхуэдэу девгъэгупсыс. Икӏи жиӏэкъэ Аллаху Тэхьэлам, икӏи жиӏэкъэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, цӏыхум, муслъымэным диныр фӏыуэ евгъэлъагъу, гущыкӏ хуевмыгъэщӏ, икӏи псынщӏэ щыфщӏ, гугъуехь абыхэм и псэм тевмылъхьэ, гугъу щывмыщӏ, жеӏэри. Аращи, цӏыхум и псэм фӏыуэ зэрилъагъун и лъэныкъуэкӏэрэ диныр бгъэдэлъхьэн хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ. ӏубгъэщтыкӏ хъунукъым, щыбгъащтэ хъунукъым. Фӏыуэ егъэлъагъун хуей, тынш щыщӏын хуей. Мащӏэ-мащӏэурэ, мащӏэ-мащӏэурэ, мащӏэ-мащӏэурэ. Нобэ зы, пщэдей зырэ ныкъуэрэ, нтӏанэ тӏу, нтӏанэ тӏурэ ныкъуэрэ, мыпхуэдэурэ плъагъур. Псори зэу зэуӏуу зыри къэхъуркъым. Псори зэуӏуу къэхъуу щыту щытамэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым Къурӏэн лъапӏэр илъэс тӏощӏрэ щыкӏэ къыхуэкӏуэнтэкъым. Тхылъ псор Тхьэ закъуэм къыхуригъэхынти, мэ, дяпэкӏэ мыбы фрипсэу жиӏэнти къыхуигъэкӏуэнт, ар тыншу щыту щытамэ. Арщхьэкӏэрэ бегъымбаррэ пэт илъэс тӏощӏрэ щыкӏэрэ диныр къыбгъэдилъхьауэ аращ, Къурӏэныр къыбгъэдилъхьауэ аращ. Аращ икӏ зэман блэкӏахэм и кӏуэцӏкӏэрэ нтӏэ цӏыхухэми диным техуауэ куэду куэду ӏэщӏыб ящӏауэ щыта ӏуэхугъуэхэр щыӏэщ, апхуэдэ щӏыпӏэхэр щыӏэщ, апхуэдэ къэралыгъуэхэр щыӏэщ. Мис дэ дызэрыс щӏыпӏэри абыхэм языхэзщи, иджырей зэманым и жьыкӏэфэкӏэхэр коммунизмымрэ атеизмымрэ и щӏалэгъуалэхэрауэ щытащ, и сабийрахэурэ щытащ. Аращи, ахэр бгъащтэ хъунукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Уеблэмэ, сэ сымуслъымэнщ, жаӏэри, ари къыхагъэщ. Альхьэмдулиллах, аркъудейр жаӏэфу къызэрынам ипкъ иткӏэрэ, а зэман бзаджэм къыхэкӏыу. Аращи, мы упщӏэм теухуауэ мыпхуэдэу девгъэплъыр Алыхьым жиӏэмэ. Етӏуанэ упщӏэхэм языхэзыр нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ шхапӏэхэр зыӏухауэ хъууэ щыту хъуну жаӏэр. Кафе, ресторан, столовэ, шхапӏэ, лохантэ къинэмыщӏа, мис мыпхуэдэ. Нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ зыӏухауэ лажьэ хъуну жаӏэри. Хэтым жиӏа хьэрэм, хэтым жиӏа хъуну, хэтым жиӏа хъуну, къинэмыщӏа, къинэмыщӏа щхьэусыгъуэ ӏэджэ. Аращи, мыбы еплъыкӏэ ӏэджэхэр щыӏэщ, языхэзи Тхьэм жиӏэмэ, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ убгъэдыхьэ хъунуми, Алыхьым жиӏэмэ, абы и тӏэкӏу дытепсэлъыхьын. Псалъэм щхьэкӏэрэ, дэ дыздэщыӏэ щӏыпӏэмкӏэрэ щыпсэухэм псори муслъымэну щыту. Да. Муслъымэну щыту щытмикӏ, псалъэм щхьэкӏэрэ, ди уазым и къежьапӏэм и дей дытепсэлъыхьа. Нэщӏ хъунухэр, нэщӏ мыхъунухэр. Лъагъу. Да. Муслъымэн къэралыгъуэу щытынкӏэри мэхъу. Е муслъымэн къэралыгъуэу щымыту и кӏуэцӏым муслъымэнхэр щыпсэункӏэри мэхъу. Апхуэдэ къэралыгъуэм и деж муслъымэнхэм шхапӏэхэр ягъэлэжьэнкӏэ мэхъу, ресторанхэр ягъэлэжьэнкӏэ мэхъу, кафехэр ягъэлэжьэнкӏэ мэхъу, шхапӏэхэр ягъэлэжьэнкӏэ мэхъу. Нтӏэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, гъуэгурыкӏуэр хэшхэ хъуну жыпӏэмэ, нэщӏ мазэм иужь уэлей хъуну. Сымаджэр хэшхэ хъуну жыпӏэу щытмэ, уэлей хэшхэ хъуну. Нтӏэ. Хьэрэм жыпӏэмэ, хьэрэм. Нтӏэ. Щыӏэкъэ апхуэдэ уз зыбгъэдэлъ диабетикэ жыхуэтӏэ фошыгъу уз. Пэжа фошыгъу уз. Псынщӏэ-псынщӏэу шхэн хуей апхуэдэ цӏыху псалъэм щхьэкӏэрэ. Е муслъымэну щымыт, е чыристэну, е журту, е муслъымэну щымыт сыт хуэдэ цӏыхурикӏ. Иджырей дунейр апхуэдэ дунейщи, муслъымэн къэралыгъуэхэм турист куэд щыӏэ муслъымэну щымыту. Муслъымэну щыту щытми, гъуэгурыкӏуэ ӏэджэхэри щыӏэщ. Е балигъыпӏэ имыувауэ сабийхэри щыӏэщ, дауэ. Аращи, апхуэдэ цӏыхур екӏуалӏэу щыбгъэшхэну сыт абы зэранагъыу пылъыр? Апхуэдэ муслъымэн лэжьакӏуэхэм, Алыхьым жиӏэмэ, я лэжьапӏэхэр ягъэлажьэ хъуну зыри гуэныхьи, хьэзаби, бэлыхьи хэлъу щытыркъым. Муслъымэну щыту щхьэусыгъуэ имыӏэу къакӏуэу шхэнкӏэри мэхъу псалъэм щхьэкӏэрэ. Гуэныхьыр зейр езыращ, нтӏэ, хэшхэращ. Зэрымуслъымэныр щищӏэкӏэрэ, зэрынэщӏмазэр щищӏэкӏэрэ, зэрышхэныр зэрыхьэрэмыр щищӏэкӏэрэ, къакӏуэу щышхакӏэрэ хьэрэм хуохъу, нтӏэ, сыт мыгъуэ жыпӏэнур, нтӏэ, шхэуэ щыту щытми, сыт абы ӏэмал хуэхъун? Абы къыщинэмыщӏа, иджырей зэманым цӏыхухэр куэдыр шхапӏэхэм щрагъэпщэфӏри хэщхьэжыгъуэмкӏэ унэм ирагъэхь, плъагъурэ, апхуэдэ ӏэмалхэри щыӏэщ. Шхапӏэхэм щрагъэхьэзыр ресторанхэм, шхапӏэхэм, кафехэми пщыхьэщхьэм езыр зэрымыпщэфӏэфынум ипкъ иткӏэрэ сыт ящӏэрэ? Пщыхьэщхьэ хэщхьэжыгъуэу ифтарым и деж ирагъэхь. Аращи, Алыхьым жиӏэмэ, си къуэш лъапӏэхэ, мы ӏуэхугъуэми Тхьэм жиӏэмэ, дыхуэвгъэсакъ, мыри упщӏэу нэхъ гуащӏэу мы гъэм къэкӏуахэм языхэзщ, Алыхьым жиӏэми, зыгъэлэжьэну хуейхэм ягъэлажьэмэ, абы хьэрэмагъи, абы бэлыхьи, абы хьэзаби зыри къызэрыдэмыкӏуэр, Алыхьым жиӏэмэ, ягъэлажьэ зэрыхъунур, мыбдежым ари къыщитӏуэнщ, инша Аллахь, Алыхьым жиӏэмэ, си къуэш лъапӏэ. Абы къыщинэмыщӏа, нэщӏ мазэ лъапӏэм дыщихьэм и деж ар нэхъыбэу жытӏэт, ауэ иджы ди зэӏущӏэр и кум дынэблэгъауэ щыту щытми къыхэдгъэщын. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, упщӏэу щыӏэхэм языхэзыр тэрэуихьым теухуауэ. Тэрэуихьым теухуауэ тӏысыгъуэу и пщӏы хъунущ, тӏысыгъуэу пщӏыкӏутӏ пщӏы хъунущ, тӏысыгъуэу тӏощӏ пщӏы хъунущ жыдоӏэри, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ муслъымэнхэр зэрызехьэу, зэрызехьэу, зэрызехьэурэ дыкъоувэ. Я зэхуакум зэгурыӏуэныгъэ, фитнэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэр къыдыхьэн хуэмейрэ пэт къыдохьэ. Нтӏэ, ди нэфсым жыӏэщӏэ дыхуохъурикӏ, ди нэфсым жыӏэщӏэ дыхуохъурикӏ, муслъымэнхэм зымрэ зымрэ нэмыплъ зетту гуэныхь къэдлэжьу нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ апхуэдэу дыкъонэ. Аращи, дытепсэлъыхьми, зэранкъым а ӏуэхугъуэм. Сыт щхьэ жыпӏэу щыту щытмэ, псалъэмакъ зыхэлъ ӏуэхугъуэщ. Сыт хуэдэу бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щыгъуэ зэрекӏуэкӏар жыпӏэу щыту щытмэ, бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏащ мыпхуэдэу. Сэ сыщышынащ си ӏуммэм фарду къалэн ящысщӏыну, ящыхъуну. Фарду къалэн ящымыхъун папщӏэкӏэрэ и нэхъыбэр унэмкӏэрэ щысщӏащ, жиӏа бегъымбар лъапӏэм. Турыхь нэмэз, турыхь нэмэз. Мэсджыдым, мэжджытым кӏуэурэ сэхьабим и гъусэу турыхь нэмэзыр зэрищӏам и бжыгъэрикӏ нэщӏ мазэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ е тӏорэ е щэрэ жиӏащ мыпхуэдэу тхылъхэм къызэрыкӏуэр. Мазэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ е тӏорэ е щэрэ жиӏащ. Асхьабым и гъусэу жэмыхьэту турыхь нэмэзыр зэрищӏар, зэригъэкӏуэкӏар. Икӏи зэрищӏауэ тхылъым зэритыр тӏысыгъуийуэщ. Тӏысыгъуийуэ. Тӏысыгъуийр ищӏа иужькӏэрэ, асхьабым жэмыхьэтым яхэкӏыжурэ, жэмыхьэтыр зэбгрыкӏыжрэ, къэна пщӏыкӏутӏыр унэхэм щрагъэкӏуэкӏыжу щытащ, щхьэж езым и унэ. Икӏи тхылъхэм апхуэдэу къыщокӏуэ, уеблэмэ жи. Мадинэм и уэрамхэр жи, Меккэм и уэрамхэр жи, уэ удыхьауэ щыту щытмэ, фо матэбжьэм хуэдэщ. Матэбжьэм хуэдэу, моуэ зыщӏэпщӏыпщӏу, зыщӏэпщӏыбжу а бжьэм и дамэм ищӏ макъым хуэдэу зыщӏэвууэу, зыщӏэвууэу же щэхьабэр зэбгрыкӏыжахэмэ, я унэхэм и кӏуэцӏым къэна тӏысыгъуэ пщыкӏутӏыр щрагъэкӏуэкӏыжу щытащ, жери мис апхуэдэу къыхегъэщыр. Нтӏэ. Арщхьэкӏэрэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы яужькӏэрэ Абу Бэкыр радиаллаху анхьар дунейм ехыжри псалъэмакъ къэхъун щӏидза. Нтӏэ. Уеблэмэ тӏысыгъуэ тӏощӏ ящӏ зэхэту. Арщхьэкӏэрэ тӏысыгъуийр мэсджыдым щащӏу щыта къэна пщыкӏутӏыр унэмкӏэрэ щагъэзэщӏэжу щыта. Муслъымэнхэм и зэхуаку мыпхуэдэу зы фитнэ къэхъейуэ щыщӏидзэм щыгъуэ, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэн Умар радиаллаху анхьар хъалифэтым етӏуанэр, хъалифэтым етӏуанэм унафэ къищтащ. Тӏысыгъуэ тӏощӏыр мэсджыдым жэмаӏэту зэрагъэкӏуэкӏын зэрыхуейр. Умар радиаллаху анхьам и дей къыщыщӏэдзауэ тӏысыгъуэ тӏощӏурэ тӏысыгъуэ тӏощӏурэ мэсджыдым и деж щрагъэкӏуэкӏыурэ дэхэм хабзэ къытхуэхъуауэ нобэрей махуэм къэсащ. Арщхьэкӏэрэ, зэрыжытӏам хуэдэу, еплъыкӏэ щхьэхуэ зиӏэхэм бегъымбар лъапӏэм тӏысыгъуий ищӏу щытащи, дэри ар тщӏынурэ апхуэдурэ унэм дыкӏуэжыну жызыӏэхэри къыхокӏ, апхуэдэ дыдэу зыщӏхэри щыӏэщ. Зэранагъ хэлъ жыпӏэу щытмэ, уэлэхьи хэмылъ, амэнна уэ сэдэкъна апхуэдэ жытӏэнщи. Нтӏэ, псапэ нэхъыбэ хуейм ирикъуу нэхъыбэу ищӏын, псапэ нэхъ мащӏэ хуейм езы зэрыхуейм хуэдэу хуейм и ищӏын, хуейм пщыкӏутӏ ищӏын, цӏыхум и гукъыдэжым елъыта. Нтӏэ, арщхьэкӏэрэ дэ ныщхьэбэ нэхъыбэу зыхуэгъэзар хьэнэфий мэзхьэбым теухуауэ. Ди уазу хъуари, ди еплъыкӏэу хъуауи зэрыжытӏэр хьэнэфий мэзхьэбым теухуауэ аращи, мыри къыхэзгъэщмэ си фӏэфӏщ мыбдежым Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, Умар радиаллаху анхьам бадэкӏэ тӏощӏ тщӏыну щыжиӏам щыгъуэ, абы яужь псэуа Усман радиаллаху анхьар, абы щыгъуэ псэуа Али радиаллаху анхьар, абы щыгъуэ псэуа Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и нэхъ гъунэгъу дыдэу, и нэхъ гъунэгъу дыдэу псэуа сахьабихэр. Арщхьэкӏэрэ языхэз зыми жиӏакъым, Уэ, Умар, уэ пщӏа мы унафэр нэпцӏ жыӏэу зыри пэувакъым. Умар радиаллаху анхьам, а уэ пщӏа унафэр дурыс, ар пэж, жаӏэрикӏ езыхэми зыдрагъащтэри зэгъусэу зэдащӏащ. Аращи, гупсысэн хуей мозэ. Умар радиаллаху анхьам мы хабзэр бегъымбар лъапӏэм димылъэгъуауэ, абы къыхуимыдэну щытауэ зыгуэрэу щыту щытамэ, хабзэу къытхилъхьэну пӏэрэ? Умар радиаллаху анхьам хуэдэу тхьэшынагъуэ, тхьэлъагъуныгъэ, бегъымбар лъагъуныгъэ зиӏа дэ абы хуэдэу дыхъуфыну пӏэрэ? Аращи, мыбыхэм егупсысын хуейщ дэ. Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым сэ си яужькӏэ къэкӏуэну си асхьабхэм, хъалифэтхэм я хабзэрикӏ, сэ си хабзэу хуэдэу абыхэми фытет жиӏэри къыджиӏауэ щытщ икӏи Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Аращи, а хъалифэтхэм зы хабзэ зыгуэрэ къытхуагъэнауэ щыту щытмэ, ар езым къагупсысауэ, ар мыхъуну зыгуэру щытауэ, ар диным къемызэгъыу, ар Тхьэ лъапӏэм дэхэм хабзэу къыдитам къемызэгъыу, ар бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм имыдэну зы хабзэу щыту щытамэ, тхьэрыӏуэ хэлъу жытӏэнщи, уэллахи, абыхэм хабзэ къытхуамыщӏыну. Ахэр бегъымбарым фӏыуэ илъэгъуа цӏыхухэу щыта. Ахэр Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ илъэгъуа цӏыхухэу щытащ. Абыхэм зэхуэныгъэ, абыхэм лъагъуныгъэ ябгъэдэлъащ. Абыхэм щымыщ зыгуэрэ мыр хабзэ, мыр сэ си щхьэ къызохри къыбгъэдызолъхьэ жаӏэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэртэкъым къемызэгъын и лъэныкъуэкӏэ. жиӏэкӏэрэ. Плъагъурэ? Нтӏэ, аращи, мыбыхэми дегупсысу щытын хуей фӏэкӏа. Дэ ди акъыл тхьэмыщкӏэмкӏэрэ къыдгурыӏуэ нэхъ дэ къыдгурымыӏуэ нэхъыбэщ. Дэр-дэрурэ къэдгупсысу, а, мыр мыращи мыпхуэдэу тщӏынщ, мыр мыращи мыпхуэдэу тщӏынщ жытӏэу ди акъыл тхьэмыщкӏэмкӏэрэ дэр-дэрурэ зы гъуэгу, зы хэгъуэгу къэдгъуэтыну яужь дихьэу щыту щытмэ, дыунэхъунуращ, фӏым дыхуэмызэнуращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, мы ӏуэхугъуэм Алыхьым жиӏэмэ, ӏэмал имыӏэу дыхуэвгъэсакъ. Тӏысыгъуэ тӏощӏ пщӏымэ, тӏощӏым и псапэ къэпхьынщ. Иуэ щытмэ пщӏыр, им и псапэр къэпхьынщ. Зэ абы щхьэкӏэ зэвмыгъэныкъуэкъу, зымрэ зымрэ и гум евмыгъауэ, Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, илъэс зыбжанэ хъуауэ дэ дыздэщыӏэ щӏыпӏэхэм къэунэхуа ӏуэхугъуэхэм языхэзри сыхуейщ сыпсэлъыхьыну. Жэщ азэн. Пщэдджыжь азэным и пэкӏэрэ къаджэу аргуэру зы азэн. Мыр щыӏэ жыпӏэмэ, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж муслъымэнхэр щэращым хэмыжеин папщӏэкӏэрэ пщэдджыжь нэмэзым и пэ азэн къаджэу щыта. Арати, зэман дэкӏ, зэман дэкӏри, зэман дэкӏа иужькӏэрэ иджы хьэжым кӏуахэри, умрэм кӏуахэри щыгъуазэщ а ӏуэхугъуэм. Пщэдджыжь нэмэзым и пэ тэхьэджудым и деж Меккэ, Мадинэ мэсджидхэм жэщ азэн къыщоджэ, къыщоджэ. Арщхьэкӏэрэ мыр щапхъэу здэщыӏэр абдейхэращ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым суннэ ӏэджэ иӏащ. Суннэхэм языхэз дэтхэнэ зы муслъымэнми езым и щхьэкӏэрэ игъэзащӏэ хъун суннэхэр щыӏэщ. Апхуэдэ суннэхэр щыӏэщ, жэмаӏэту, гупу, жылэу фӏэкӏ гъэзащӏэ мыхъуну суннэхэр щыӏэщ. Арщхьэкӏэрэ, жыхуэтӏам хуэдэу, щхьэж езым и къарукӏэ, и щхьэ закъуэкӏэ игъэзащӏэ хъуну суннэхэр Тхьэм жиӏэмэ, жэщи махуи гъэзащӏэ, зыри абы гукъеуи къинэмыщӏаи щыӏэкъым. Арщхьэкӏэрэ, мы жэщ азэнхэм теухуауэ хабзэ зыдэмыхъуа щӏыпӏэхэм и деж хабзэщӏэу утыку къипхьэрэ цӏыхум, муслъымэнхэм и зэхуаку фитнэ, зыгурымыӏуэныгъэ зыгуэрэ къихьыну щыту щытмэ, ар къезэгъыу щытыркъым, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Апхуэдэм и деж уздыщыпсэу щӏыпӏэм диным теухуауэ оторитэу щыӏэ, авторитету щыӏэ. Сыт ар жыпӏэмэ, идарату диния, муфтиятхэр щыӏэщ, диным теухуауэ управлениехэр, диным теухуауэ щӏыпӏэхэр щыӏэщ, муфтиятхэр. Абыхэм я хуитыныгъэ хуейщ апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм и деж. Цӏыхум я зэхуаку зэгурымыӏуэныгъэ къыдэмыкӏын ипкъ иткӏэ. Мис дэ дыщыпсэу щӏыпӏэм апхуэдэ ӏуэхугъуэр къэхъуащ, псалъэм щхьэкӏэрэ. Махуэм телефону пщӏы къокӏуэ. Тщӏэнур тщӏэкъым, мыбы тӏэу азэн къоджэ. Япэрейра хьэмэрэ щыдгъэтыну, етӏуанэрейра хьэмэрэ щыдгъэтыну. Мы хабзэщӏэр зиӏысыр сыт жаӏэурэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, мыхуэдэ хабзэ иджырэ къэсыхукӏэрэ мы щӏыпӏэхэм ит муслъымэнхэм ялъэгъуауэ щытыркъым, щытыркъым. Аращи, муслъымэным и псэм хьэзаб теплъхьэ хъуну. Арщхьэкӏэрэ, джумхурие псом псалъэм щхьэкӏэрэ унафэ къыдигъэкӏарэ муфтим мэгъам фызыщыпсэу хьэблэхэм, къуажэхэм, жылэхэм хъыбар ефт. Азэнитӏ щыӏэнущ. Япэрей азэныр щэращым фыхэмыжеен папщӏэкӏэрэ тэхьэджудым и деж къэджэну, етӏуанэ азэнми фи шхэныр щывгъэтыну жиӏэу мыпхуэдэ хуитыныгъэ къитауэ щытауэ щытамэ хъунут. Арщхьэкӏэрэ апхуэдэ хуитыныгъэ здэщымыӏэ щӏыпӏэхэм етӏуанэ азэн укъаджэ хъунукъым, Алыхьым жиӏэмэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, цӏыхур щыбогъауэ, цӏыхур щыбогъауэ. Хъунукъым щӏыжытӏэм и щхьэусыгъуэр аращ. Хабзэу щыра Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм и зэманым щыгъуэ. Ар хабзэу къина Меккэ, Мадинэ. Мы дыщыпсэу щӏыпӏэхэм, къэралыгъуэхэм а хабзэр иджырэ къэсыхукӏэрэ къэсакъым, щыӏакъым. Ауэ къызэрыгуэкӏ зы имам муфтиятым и унафэ хэмылъу а лэжьыгъэр езыр-езырурэ игъэзащӏэ хъуну. Ар хъун папщӏэкӏэрэ диным теухуауэ оторитэу щыӏэм и хуитыныгъэ, и унафэ ӏуэхугъуэм хэлъын хуей. Аращи, мы ӏуэхугъуэм дыхуэвгъэсакъ, Тхьэм жиӏэмэ. Мы зы хэкӏыпӏэм дыхуэвгъэсакъ, ари дэхэм зи сэбэпынагъ къыдэкӏын хуей ӏуэхугъуэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, нэщӏым и сэбэпынагъымрэ и фӏагъымрэ дытепсэлъыхькӏэрэ и пэж жытӏэнщи, тхузэфӏэкӏыну щыӏэркъым. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым нэщӏым теухуауэ жиӏауэ хьэдис куэд щыӏэщ, хьэдис куэд щыӏэщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, нэщӏ фис, мащӏэ фшхы, узыншэ фыхъунщ, жиӏэрикӏ апхуэдэу къыджиӏэжауэ дэхэм щыӏэщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, нэщӏ исахэр хэзыгъэщхьэжым псапэшхуэ къихьынщ. Нэщӏахэм я псапэм хуэдиз къихьынщ, езым и псапэми зыри хэщӏынкъым, жиӏэри жиӏауэ мыпхуэдэ хуэдэ щыӏэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Нэщӏ мазэм и деж Аллаху Тэхьэлам шейтӏану хъуар ирипхынщ, муслъымэным зэран хуэмыхъун папщӏэкӏэрэ жиӏэри къыхигъэщауэ щыӏэщ, мис апхуэдэу. Зы хьэдиси къудсийм и деж Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм къыджиӏэжащ тӏэ мыпхуэдэу. Аллаху Тэхьэлам жиӏащ мис мыпхуэдэу. Сэ си арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ нэщӏ ис муслъымэным и псапэр сэ сызыхуейм хуэдиз естынщ, жиӏащ Аллаху Тэхьэлам. Сыт хуэдэ ибадэтми зы бжыгъэ иӏэ. Нэщӏым, нэмэзми, сэ сщӏэ мыгъуэрэ хьэджми, сэджытми, къурӏэнми, сэдэкъэми, сыт хуэдэ псапэми зы бжыгъэ иӏэщ. Арщхьэкӏэрэ нэщӏ иса муслъымэным и псапэм бжыгъэ иӏэркъым, жи Аллаху Тэхьэлам, сэ сызыхуейм хуэдиз абы псапэ естынщ, Илахи я Рэб. Аллаху Тэхьэлам сыту гущӏэгъушхуэ хэлъ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Жиӏэр аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Жэнэтым я зы бжэхэм языхэзырщ Аллаху Тэхьэлам яхухихащ. Нэщӏ иса муслъымэнхэм, нэщӏ исахэм. Къемэт махуэм и деж а бжэр яхузэӏуихынщи, нэщӏ исахэр а бжэмкӏэрэ жэнэтым иригъэблэгъэнщ Аллаху Тэхьэлам. Икӏи а бжэм и цӏэр Рэйянщ, жери къыхигъэщащ. И хуитынагъыр, и бухъуагъыр Мэдинэрэ Хьэлэбрэ нэсыхукӏэ. Нэгъуэщӏ зы щӏыпӏэ къыщеӏуатэ, уафэмрэ щӏылъэмрэ хуэдиз жиӏэри. А бжэм и бухъуагъыр. Игъэщӏэрэщӏа Аллаху Тэхьэлам Рэйян жыхуиӏэ куабжэр, жэнэтым и куабжэр. А махуэм муслъымэнхэр жи, нэщӏ исахэр мис а бжэмкӏэ иригъэблэгъэнущ, жи Аллаху Тэхьэлам, Тхьэ лъапӏэм. Ар насып зыхуищӏын муслъымэн дэтхэнэ зыри дищӏыну солъэӏу, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Жиӏэр аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зы махуэ закъуэ нэщӏ исам, зы махуэ нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ. Аллаху Тэхьэлам а муслъымэныр жыхьэрэмэм илъэс блыщӏкӏэрэ пэжыжьэ хуищӏынщ. Илъэс блыщӏ. Нтӏэ, мазэ псо нэщӏар илъэс дапщэ? И гъащӏэ псом и кӏуэцӏкӏэрэ мазэ къэсыхукӏэрэ нэщӏ исар жыхьэрэмэм илъэс дапщэкӏэрэ пэжыжьэ хуищӏыну Аллаху Тэхьэлам уеблэмэ къылъигъэсыжынкъым. Апхуэдизрэ нэщӏ иса муслъымэным Аллаху Тэхьэлам гущӏэгъушхуэ къыхуищӏынщ, Тхьэм жиӏэм. Жиӏэр аращ. Нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ Аллаху Тэхьэлам жыхьэрэмэм и бжэу хъуар зыхуищӏынщи, жэнэтым и бжэу хъуари къыхуихынщ. И жыхьэрэмэм исхэми хьэзаб ярихыну Аллаху Тэхьэлам. Сыту гущӏэгъушхуэ мис мыхэр, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нтӏэ. Аращи, нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрыхуэфэщэным хуэдэу нэщӏ ис цӏыхум Аллаху Тэхьэлам и гуэныхьыр къыхуигъэгъунщ, жиӏэри мис апхуэдэу жеӏэ. Нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зыгуэрэ къыфщыхьэну, къывэныкъуэкъуну яужь ихьэу щыту щытмэ, ягъэ кӏынкъым абы жефӏэ, жи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым. Кхъыӏэ, скӏэрыкӏ, сэ нэщӏ сисщи, зыкъевгъащӏэ, жи, нэщӏ фызэрисыр. Абы фэ къывихьэлӏэн хуей бзаджагъэм пэӏущӏэ фыхъун папщӏэкӏэрэ. пэжыжьэ фыхъун папщӏэкӏэрэ, апхуэдэу жефӏэ, жи Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Щэращ щӏы, жи. Щэращ щӏыным хъейр хэлъ, берэчэт хэлъщ, жи Мухьэммэд бегъымбар сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Фымышхэну щыту щытмикӏ, щэращым дей фыкъэтэджи, Алыхьым жиӏэмэ, псы тӏэкӏу нэхъ мыхъуми, зы хъурмэ нэхъ мыхъуу щытмикӏ, Тхьэм жиӏэмэ, фшхыну, ауэ фыкъэтэджыну абы зы жэрдэм, абы зы къару хэфлъхьэ, Тхьэм жиӏэмэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, щэращым хъейр хэлъ, берэкэт хэлъ, дахагъэ хэлъ, фӏыгъуэ хэлъ, жиӏэри жиӏащ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Абы къыщинэмыщӏа, муслъымэным и дежкӏэрэ гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуитӏ щы, жи нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж. Сыт ар, я Расулаллах, щыжаӏам щыгъуэ, зыр хэщхьэжыгъуэм и деж жиӏащи. Зыри къемэт махуэм и деж Тхьэ лъапӏэм къывитыну фӏыгъэр жиӏащи, дахагъэр жиӏащи. Икӏи жиӏащ мыхуэдэу, Хэщхьэжыгъуэм и деж Аллаху Тэхьэлам фелъэӏу, духьэ фщӏы, жиӏащи. Хэщхьэжыгъуэм и деж Аллаху Тэхьэламрэ муӏмину муӏминатурэ щыӏэм я зэхуакум дэлъ ӏупхъуэр жи блыныр зы къэмынэу елъэӏур. Узэлъэӏуу хъуар Аллаху Тэхьэлам къабыл ещӏыр, жи а дакъикъэм. Хэщхьэжыгъуэм и деж. Аращи, сытым хуэдэу ӏэмалыфӏ духьэ пщӏыну, хъуэхъу пщӏыну, улъэӏуэну, уелъэӏуну сытым хуэдэу ӏэмалышхуэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, дыщыхэщхьэжыным и деж духьэ, духьэ, духьэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, дывмыгъэувыӏэ зэикӏ. Зэрыхъукӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, духьэр куэду, куэду зэрыдлэжьын яужь дивгъэт Алыхьым жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, нэщӏ ис муслъымэным пэжа, жэщ пщӏонтӏэрэ ущемышхэкӏэ, ущемыфэкӏэрэ цӏыхум и жьэкӏуэцӏым гуащӏэу зы мэ ещӏ. Жиӏэр аращ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм и деж мис а гуащӏэмэм и пщӏэр мискым мэ дахэм нэхърэ нэхъ лъапӏэщ, жи Тхьэ лъапӏэм и пащхьэм, жиӏэри мис апхуэдэу къыхигъэщащ си къуэш лъапӏэхэр. Аращи, егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъ, нтӏэ, егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ, нтӏэ, нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ унэщӏыным. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм къыхигъэщащ, зы цӏыхур нэщӏ ису щыту щытмэ, къыкӏэлъыкӏуэ нэщӏ пщӏонтӏэрэ, нэщӏитӏым и зэхуакумкӏэрэ илэжь гуэныхь цӏыкӏухэр Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъунщ, жери. Нтӏанэ къыпещэри, гьумрэ кӏуэуэ щыту щытмэ, етӏуанэ гьумрэ пщӏонтӏэ илэжьа гуэныхь цӏыкӏухэр аргуэру Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъунщ, жери. Етӏуанэу жумгьэм кӏуэ хабзэ зиӏэ муслъымэным зы жумгьэмрэ къыкӏэлъыкӏуэ жумгьэмрэ и зэхуакум илэжьа гуэныхь цӏыкӏухэри Аллаху Тэхьэлам къыхуигъэгъунщ, жери. Аращи, си къуэш лъапӏэхэр, унэщӏыным, нэщӏ мазэм псапэшхуэ хэлъ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэри, сыт хуэдэ мылъкуми зы сэдэкъэ, зы сэджыт етыкӏын хуейщ. Пэжа? Былымми, мэлми, бжэнми, гъавэми, гуэдзми, кӏэртӏофми, дыщэми, дыжьынми жыхуиӏэу, муслъымэным ахъшэми бохъшэми къыхэхъуа мылъку хъуам сэджыт хитыкӏын хуей, сэдэкъэ хитыкӏын хуейщ. Цӏыхум, муслъымэным и ӏэпкълъэпкъым и сэдэкъэмрэ и сэджытымрэ нэщӏ исынращ, жиӏэри къыхигъэщащ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым. Дэтхэнэ зы муслъымэн нэщӏ мазэ лъапӏэм сэбэпынагъыу, фейдэу, псапэу къыпэкӏуэнур Аллаху Тэхьэлам щыгугъыу и нэщӏу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлам а муслъымэным и гуэныхьхэри къыхуигъэгъунщ, жиӏэри мис апхуэдэу жиӏащ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Жиӏари нэгъуэщӏ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Щхьэусыгъуэ имыӏэу зы махуэ закъуэ нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ мынэщӏым и гъащӏэ псом илъэсищэ къигъащӏэу щытми, илъэс щэныкъуэ къигъащӏэу щытми, илъэсищэм щӏигъукӏэрэ къигъащӏэу щыту щытмикӏ, жи, къигъэщӏам хуэдиз нэщӏу щытмикӏ, а зы махуэм и псапэр хуэгъэзэкӏуэжынкъым, хуэгъэзэкӏуэжынкъым. Сытым хуэдэу псапэшхуэ хэлъ унэщӏыным, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращикӏ мыпхуэдиз дахагъэ, мыпхуэдиз псапагъэ зыхэлъ нэщӏ мазэ лъапӏэм дауэ зыхэдгъэкӏыжын? Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым мы мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ блэжь псапэм пщӏым и дей къыщыщӏэдзауэ щиблым нэсыхукӏэрэ иджыри зэ къытедгъэзэжынщи жытӏэнщи, псапэ иӏэщ. Аращи, а псапэр къэзылэжьын, а псапэм хуэфэщэн муслъымэн Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ зыри дищӏыну солъэӏу. Ара си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Мис мы мазэ лъапӏэм и кӏэхэм и деж аргуэру дрихьэлӏэнущ жэщ лъапӏэ. Жэщ лъапӏэ. Сытым хуэдэу жэщ лъапӏэ ар? Сытым хуэдэу Аллаху Тэхьэлам егъэлъэпӏауэ зы жэщ лъапӏэ? Къэдыр жэщкӏэрэ доджэ мис а жэщ лъапӏэми. Мы мазэр и кӏэм нэс езыхьэкӏын а Къэдыр жэщ лъапӏэм нэсын дэтхэнэ зыри муслъымэну Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏу. Тхьэ лъапӏэм егъэщӏагъуэ а жэщ лъапӏэр. А жэщри, а Къэдыр жэщри сытым хуэдэу жэщ лъапӏэ? Пщӏэуэ щыту щытмэ, а зы жэщыр мазэ мин нэхърэ нэхъ лъапӏэщ. Мазэ мин. Илъэс ищӏым, илъэс бгъущӏым и зэхуаку гъащӏэ къэзыгъэщӏа зы цӏыху гъащӏэ хуэдиз хъейрэ сэдэкъэрэ фӏыгъэ сэбэпынагърэ хэлъ. А зы жэщым, си къуэш лъапӏэ. Къэдыр жэщ лъапӏэр. Къурӏэн лъапӏэр къыщеха жэщ лъапӏэр. Дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэ хъухукӏэрэ а жэщ лъапӏэм и деж Аллаху Тэхьэлам мэлэӏычу хъуар Джэбраил алейхи сэлам я гъусэу щӏылъэм къытрекӏутэ, кърегъакӏуэ. Хъейр, берычэт, фӏыгъуэ, фӏыгъуэ. Дыгъэ къухьэгъуэ пщӏондэрэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэ, къэрал-къэрал, хьэблэ-хьэблэ, къуажэ-къуажэ, гъунэгъу-гъунэгъурэ апхуэдэурэ къакӏухьурэ, я Аллахьу зи закъуэ. А жэщ лъапӏэм и хъейр, и берычэт, и гуфӏэгъуэм, и фӏыгъэм хэмынын муслъымэн Аллаху Тэхьэлам дэтхэнэ зыри дищӏыну солъэӏур. Ара? Рэмэдан мазэм и щӏэдзапӏэм дыпсэлъэн жытӏэри, дыпсэлъа щхьэкӏэрэ мыхъуауэра, атӏэ дрикъуатэӏыми, ныщхьэбэми иридгъэкъужа, схуэвгъэгъун, икъукӏэрэ щӏидгъэгъуа. Пэж жытӏэнщи, мыпхуэдизу кӏыхьлӏыхьу уедэӏуэн цӏыхуми къохьэлъэкӏ пщӏэ. Арщхьэкӏэрэ, дауэ щымытми, ди бзэщ жыдоӏэрира, ди бзэ. Муслъымэнагъэм теухуауэ муслъымэнагъэ адыгэбзэри хъумэн хуей, ари хъумэн хуей. Дэ дымыпсалъэмэ, мы диным теухуауэ мы ӏуэхугъуэхэм дэ дытемыпсэлъыхьмэ, дэ къыткӏэлъыкӏуэ щӏэблэри тепсэлъыхьыну. Аращи, абыхэми зы гъуэгу, абыхэми зы лъабжьэ къахуэдгъэнэн папщӏэкӏэрэ, ара мыпхуэдизу тӏэкӏуи дыщӏэпсэлъар, тӏэкӏу фи псэ дытегъуэлъхьауэ щыту щытмикӏ, иджыри зэрыжытӏэнщи, къытхуэвгъэгъун. Нтӏэ, мы нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрыжытӏащи, длэжьу хъуар зыри кӏуэдкъым. Фӏым дытепсэлъыхьу щытмикӏ, фӏым дедаӏуэу щытмикӏ, ари псапэщ, ари гьибадэтщ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, ныщхьэбэрей ди уэршэрым псоми япэ сэ езы дыдэр сэбэпынагъ хэзыхын, абы къыщинэмыщӏа къыдэдэӏуа дэтхэнэ си къуэшхэми си шыпхъухэми сэбэпынагъ хэзыхын Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏу. Аращи, я Аллахьу зи закъуэ, нэщӏу дыщӏэнэщӏыр уэ уи арэзыныгъэращи, арэзы къытхуэхъу, я Аллахьу зи закъуэ. Я Аллахьу зи закъуэ, дыщӏыхэщхьэжыр аргуэру уэ уи арэзыныгъэращи, арэзы къытхуэхъу, я Аллахьу зи закъуэ. Икӏи мы нэщӏ мазэ лъапӏэхэм и хьурмэкӏэрэ. и фӏыгъэкӏэрэ, и хъеркӏэ, и бэрэчэткӏэрэ къыдэпта ерыскъыхэм, хъугъуэфӏыгъуэхэм, нигьмэтхэм теухуауикӏ шыкур кӏэух зимыӏэ. Къэбгъэщӏахэм и бжыгъэм хуэдиз, уэсу, уэшхыу, уэуу, къебгъэхахэм и бжыгъэхэм хуэдиз, жыгыу къэбгъэщӏахэм, пыт тхьэмпэхэм, къудамэхэм, лъабжьэхэм и бжыгъэм хуэдиз. Мы дунейм щӏыуэ къэбгъэщӏахэм и зы хьэдзэхэм хуэдиз, бгыуэ къытебгъувахэм и зы хьэдзэхэм хуэдиз, мы дунейм пшахъуэу къытепкӏутахэм дэтхэнэ зым и зы хьэдзэм хуэдиз, я Аллахьу зи закъуэ. Къэбгъэщӏахэм и бжыгъэхэм, мэлэӏычу къэбгъэщӏахэм, цӏыхуу къэбгъэщӏахэм, псэущхьэу къэбгъэщӏахэм, псыуэ къэбгъэщӏахэм и зы ткӏуэпсым хуэдизкӏэрэ, а псыхэм хэпкӏутауэ псэущхьэхэм языхэзым дэтхэнэм яхуэдизкӏэрэ, мы дунейм къытепкӏута псэущхьэхэм, хьэпӏацӏэхэм, бжьэхэм, дамэ зытети зытемыти псэущхьэ къэбгъэщӏахэм и бжыгъэхэм хуэдизкӏэрэ, я Рэбби, я Аллахь, фӏыщӏэ пхудощӏ, шыкур пхудощӏ. Дыпхуэарэзыщ, я Рэбби, я Аллахь, уэри арэзы къытхуэхъу. Я Рэбби, я Аллахь, дынолъэӏу, дяпэкӏэ къэдгъэщӏэну ди гъащӏэр мащӏэми куэдми, кӏэщӏми кӏыхьми, блэкӏауэ къэдгъэщӏа ди гъащӏэм нэхърэ нэхъ угъурлы тхуэпщӏыну дынолъэӏу, я Аллахь зи закъуэ. Фӏыщӏэ пхудощӏ, шыкур пхудощӏ. Дунейм зэлъэпкъэгъуу, зэдинэгъуу, зэбзэгъуу дыкъэбгъэщӏа муслъымэнхэр мыпхуэдэу дызэрызэпыпщӏэжам ипкъ иткӏэрэ къыхэзгъэщыну сыхуей. Мыпхуэдэу зыпытщӏэжыну щхьэусыгъуэ дызыхуэщӏыжа мис мы ӏэмалыр къыдэзыт Нарт ди къуэшмикӏ арэзы ухуэхъуну. Аращикӏ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, жэщыфӏ Алыхьым къывитхэ. Етӏуанэ дяпэкӏэ нэгъуэщӏ нэтын. Узыншагъэкӏэ зыхуэзэн муслъымэн Тхьэ лъапӏэм дэтхэнэ зыри дищӏыну солъэӏу. Псори дыщоуэ, псори дыцӏыхущ. Зыгуэркӏэ тхуэмыфэщэн зыгуэрэ къытпкърыкӏауэ щытмэ, къыжьэдэкӏауэ щыту щытмэ, дэтхэнэ зымикӏ си къуэшхэм, си шыпхъухэм фи пащхьэ зызогъэзыхрикӏ къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏур, фэри къысхуэвгъэгъунщ, Аллаху Тэхьэлами къысхуигъэгъунщ. Жэщыфӏ Алыхьым къывитхэ. Сэламу алейкум уэ рахьмэтуллахьи уэ бэрэкатуху.